Mohon perhatian kepada para pengunjung dan penonton yang hadir pada malam hari ini. Demi kelancaran acara akan kami bacakan tata tertib yang patut ditaati. Yang pertama, peserta, pendamping dan penonton wajib menjaga kebersihan, keasrian, dan kenyamanan Taman Budaya. Pengunjung dengan tidak membuang sampah, tidak merusak taman, properti, serta tidak merokok, baik rokok konvensional maupun elektrik. Penonton diharapkan memberikan dukungan atau apresiasi secara tertib dengan tidak berteriak, tidak membuat kegaduhan, dan tidak mengganggu jalannya pertunjukan. Ketiga, penonton diharapkan diperkenankan mengambil foto atau dokumentasi dari tempat masing-masing dengan posisi duduk dan tanpa menyalakan flash. Empat, penonton diharapkan tidak berlalu lalang di atas panggung, di areal backstage, di gerbang atau pintu masuk menuju panggung yang dapat menghalangi dan mengganggu jalannya pertunjukan. Dan kelima, penonton dimohon tidak membawa makanan dan minuman di areal Taman Budaya Provinsi Bali dalam kemasan plastik. Kami ucapkan terima kasih dan mohon ditaati dan dipatuhi bersama. Om Swastiastu. Selamat malam dan selamat datang di kalangan Ayodya, Taman Budaya Provinsi Bali, tentunya dalam rangkaian acara Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025 dengan mengangkat tema Jagat Kerthi Lokahita Samudaya, Harmoni Semesta Raya. Dan pada malam hari ini, bersama-sama kita akan menyaksikan persembahan drama gong tradisi Chandra Dwipa, Sanggar Seni Sekar Hati, Banjar Bukit Batu, Desa Samplangan, Kecamatan Gianyar, sebagai Duta Kabupaten Gianyar. Niki perwakil kabupaten niki. Baik, hadirin penonton yang berbahagia, sebelum acara pada malam hari ini dimulai, akan diawali dengan penyerahan piagam penghargaan dari Dinas Kebudayaan Provinsi Bali kepada Ketua Sanggar. Kami persilakan memasuki panggung dan menempati tempat yang telah ditentukan. Kami persilakan. Hadirin penonton yang berbahagia, kami juga menginformasikan penampilan drama gong tradisi Chandra Dwipa pada malam hari ini diliput TVRI Bali dan akan disiarkan dalam program Rumah Budaya. Baik, hadirin yang berbahagia, Sanggar Seni Sekar Hati, Banjar Bukit Batu, Desa Samplangan, Kecamatan Gianyar, Duta Kabupaten Gianyar akan mempersembahkan drama gong tradisi Chandra Dwipa yang berjudul Bendu Semesta. Dikisahkan 20 tahun kemudian, Patih Werda bersama Widura Bualan dalam penyamarannya di Pedukuhan Tegal Ngembeng. wilayah perkebunan kayu di Kerajaan Manik Panji. Windu Bulan memiliki seorang putra yang bernama Putu Windusara, yang tidak lain adalah putra dari Kerajaan Manik Bangli. Putra menanyakan siapa ayahnya. Namun Widuri Bulan mengakalinya dengan meminta agar menengok kakeknya di dalam. Sementara di Kerajaan Manik Bangli yang dipimpin oleh Raja Nila Pangkaja dan didampingi seorang patih Ngurah Bangsing Biru, Raja Nila mengajak memiliki dua orang putri, Liku dan Putri Manis. Saat ini sudah dewasa. Namun Liku Putri bertanya, jauh lebih tua umurnya daripada Putri Manis. Beda 10 tahun. Oleh karena kedua keturunannya perempuan, maka Raja Nila Pangkaja berkeinginan mencari putra sentana untuk dijadikan penggantinya yang akan dinikahkan dengan salah satu putrinya. Raja Nila Pangkaja memerintahkan kedua putrinya untuk melaksanakan upacara tumpek uduh di areal perkebunan kayu di Tegal Gembeng. Namun, Raja Nila Pangkaja juga mengutus Patih Ngurah agar mengawal kedua putrinya yang sedang berpergian ke kebun. Sangat bernilai tinggi sambil melirik calon raja pendampingnya. Di Kerajaan Benawa Rama, seorang bernama Ratna Rakata yang sangat kaya raya, didampingi oleh keduanya Mahapatih, yaitu Patih Agung Manik Geni dan Patih Anom Manik Toya. Dalam memimpin kerajaan dan memiliki seorang putra Raja Padma Agung, dalam sesidangan Permatsuri membicarakan tentang pembangunan Puri Anyar. Dalam persidangan tersebut terjadi pro dan kontra atau selisih terhadap antara Patih Agung dan Patih Anom. Namun keputusan dan pada pemisahan Ratna Rakata dengan mengutuk sesusun dan Patih Agung kemudian bisa mengutus putranya untuk pergi di tengah hutan di mana pun menemukan kayu-kayuan yang tanaman pilihan untuk dijadikan bahan bangunan dan dibuatkan Puri Anyar yang akan didampingi oleh Patih Agung. Sementara Patih Anom diperintahkan tetap di kerajaan sidang selesai. Di perjalanan, Putra Manis berteman dengan Liku dan Putri terjadi putra, namun putra pergi melanjutkan perjalanan mencari kakeknya. Datang Raja Buduh bersama Putu Meroman. Raja Buduh menanya parekannya lebih baik pendampingan permaisuri dicari terlebih dahulu, setelah itu baru membangun Puri Anyar. Keinginannya ditolak terjadi pemaksaan. Kemudian datang putra kembali menolong putri. Patih Agung menyusul Raja Buduh. Terjadi perkelahian Raja Buduh dengan putra. Raja Buduh kalah, namun atas usul Patih Agung, Raja Buduh mengamuk dan mengembal semua pohon kayu yang ada di hutan tersebut. Dengan adanya penebangan liar, maka Bapa Dukuh muncul untuk memberikan pemahaman jagat hita. Namun Raja Buduh tidak terima dan dia menantang Windusara dan Bapa Dukuh. Tiba-tiba datang Raja Nila Pangkaja menemui kedua putrinya di atas laporan Wiku bahwa mereka tidak diperkosa. Raja Nila Pangkaja menuding Raden Padma Agung atas keberaniannya mengganggu kedua putranya. Namun saat itu, Raja Nila Pangkaja melihat cincin permata yang digunakan oleh Raden Padma Agung dan menanyakan di mana, siapa yang memberikan cincin tersebut. Raden Padma Agung menyampaikan bahwa itu pemberian dari ibunya. Penanggung jawab Dinas Kebudayaan Kabupaten Gianyar, sutradara Ni Wayan Suratni, S.Sn., M.Sn. Ide cerita, I Wayan Arimbawa, S.Sn. Pembina, Ni Wayan Suratni, S.Sn., M.Sn. Profesor Doktor Doktorandus I Wayan Sugita, M.Si. Pimpinan Sanggar, I Putu Gede Purnawan, S.Pd. Penyaji, Sanggar Seni Sekar Hati. Pengiring, Sanggar Ulu Chandra. Dan didukung oleh komunitas seni Manduka Asrama, Putra Kembang Collection, Hairwig Bali, Gondrong Sound Audio, SPK Art Collection, Nataraja Udeng Bali dengan dekorasi dan Mawan Sound. Baik, hadirin penonton yang berbahagia, kita sambut yang meriah drama gong tradisi Chandra Dwipa sebagai duta Kabupaten Gianyar. Baik, hadirin undangan yang berbahagia, terimalah salam hormat dari sekaa penabuh Sanggar Seni Sekar Hati, Banjar Bukit Batu, Desa Samplangan, Kecamatan Gianyar, sebagai duta Kabupaten Gianyar. Baik, hadirin undangan dan para penonton yang berbahagia, rasanya sudah tidak sabar untuk menyaksikan persembahan pada malam hari ini, drama gong tradisi Chandra Dwipa sebagai duta Kabupaten Gianyar. Selamat menyaksikan. Ida dané para pamiarsa sané banget. Sadurung titiang nglantur ngiring dan surut-surut riin ngaturang pangastu. Om Swastiastu. keduta. Semesta. Anu semesta. Lampah. Luwih pinaka punika undangan arum sasi. Puput ucap kaucap. Mangda sida pacang ngulati. Jalaran punika. Gumurda pangampura gumanti nasib. Pét pradé wénten makukiran langkung titiang. Ri sajeroning aturan tanggung jawab. Tios ring punika. Banget manut nunas titiang. Ring Sang Wikana Widada. Ngeninin sesolahan Rama Gong. Mangdané icén tiang kuat. Pitekat-pitekat. Lamakané wénten anggén tiang bakal nglanturang lampah. Idané para pamiarsa sané wangiang. Wantah kadi asapunika purwakaning atur. Maka sananing atur. Om Sri Ambawantu Purna. Jeg makalukan dini. Aduh, jangan. Wantah sapunika. Waktu sangkan. Yén to kanti bakat kena-kena. Cara tatu sapalungguh siang kena. Sakit. Lu bisa ngulek. Arta Dwagung, kéwala nyaman. Nitya kala lantas urip ka tegal, nyaluang, sungsut pakayuné suba liwat, tunggiang to dadi bangun paling ngelah, né ngelah cucu putu, ja kagén laku. Nah, paling ngelah ja bakal tau. Majalan ning Cina, sok misi deh. Apa maksudnya kamu? Kemudian misi deh, kemudian. Itu yang sedang viral. Wah. Ubur-ubur ikan lele. Ayo, ibu le. Bé gurami, bé lélé. Artiné? Rami lélé. Jangan menggonggong, kafilah pasti berlalu. Dengan bangun, dia pasti seru. Baju anyar wadah plastik. Cakep. Drama Gianyar pasti asik. Iya. Ada yang bisa. Sabut tangan di atas troli. Cakep, Mas Haul, cakep. Ulah kena, Ibu. Sabut tangan di atas troli. Sabut tangan di atas troli. Tepuk tangan sekali. Ini dah. Yang saya tidak sukai. Saya nggak bengkel sih. Komandonya gimana? Bengkel komando. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan sekali. Kamu apa tepuk tangan banyak-banyak kali? Kok saya mulai tepuk tangan, bengkel maksudnya. Tepuk tangan sekali, harusnya cukup. Tepuk aja. Jangan belajar. Ulangi sekali lagi. Jangan belajar korupsi. Korupsi kayak gitu deh. Cukup satu kali, jangan banyak-banyak. Oh, nah, tidak boleh. Oh, saya nanti tidak. Diulangi. Nah, nah, nah. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan dua kali. Tepuk tangan tiga kali. Tepuk tangan berbanyak-banyak. Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Ya, Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Rahayu. Wah. Yang tidak dengar tahu itu nih. Ya, gimana? Aing misi bahasa Indonesia. Wah, alih gerang di rumah. Bahasa Indonesia bungut sih dapat. Gimana salahnya bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia bahasa nasional. Artiné raga hidup ada di apa, ada di alas. Bahasa Bali né benar patut belajar malu. Bahasa Indonesia, memangnya lucu lantas mana dia bisa apa, ada di situ bisa. Jangan itu dihiraukan. Saya orang pintar, saya harus bahasa Indonesia. Sarjana. Harus bahasa Indonesia. Harus bahasa Indonesia. Iya. Yang bisa. Iya. Bahasa di luar. Iya. Ini tes kampus. Oke. Nah, ya. Yang saja dua sih. Si bahasa Indonesia. Saya bahasa Indonesia. Artian bahasa Bali kan bahasa Indonesia. Oke. Nah, kalau boleh, tidak. Jadi nah, kan bahasa Indonesia. Sekarang ya. Jadi mulai nih, cang bahasa Indonesia, bahasa Bali, bahasa Indonesia. Ya, sekarang mulai. Jani bakal mulai, malu cang bahasa Bali. Ya, sekarang dong dimulai. Sing gitu. Ya, begitu. Oh, ini mulai nih. Belum mulai. Saya bingung ini. Sing ngerti nih. Kamu juga nggak mengerti. Koné, koné tuh nak, koné nih mulai. Ini udah belum dimulai. Udah belum. Kan main dulu. Kan ci kal bahasa Indonesia. Ya, saya bahasa Indonesia. Cang bahasa Bali. Bahasa Bali. Jadi mana kal mulai? Lah, sekarang baru mulai. Baru kal. Baru mau. Nah, udah kenal. Nah, jadi bilang. Ayo, Ratu Ida Dané sareng sami. Baiklah, hadirin sekalian. Suksma aturang titiang sampun prasida rauh ring wengi mangkin. Terima kasih saya ucapkan atas kehadirannya pada hari ini. Duaning sampun prasida nonton drama Duta Gianyar ring wengi mangkin. Karena sudah bersedia menonton drama gong pada malam hari ini. Duta Gianyar seorang juga. Duta Kabupaten Gianyar. Sané malinggih ring sisi kawan, becikan inggih duéné. Yang duduk di sebelah kanan diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih ring sisi tengah, becikan inggih duéné. Begitu juga yang duduk di sebelah kiri diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih néngél ring medok. Sané malinggih néngél ring medok. Becik linggih duéné. Sané malinggih néngél ring medok. Becik linggih duéné. Begitu juga hadirin yang duduk hampir jatuh. Diperbaiki. Hampir jatuh. Kamu ngeyel. Itu apa bahasa Indonesia itu? Udah sih dua kok, eh. Ya, ngeyel itu hampir jatuh itu. Sapunika taler sané malinggih ring bucu mati. Becikan linggih duéné. Begitu juga yang duduk di pojok meninggal, diperbaiki duduknya. Kamu itu apa sudah mati? Sudah mati, ada pojok meninggal. Sudah, sudah pojok mati, meninggal. Asik gitu. Yang duduk di sudut, duduk di sudut. Hah? Yang duduk di sudut. Misi meninggal repot kali akan bulan. Ya, misi. Yang duduk di sudut. Coba kalian di bawah dua. Liu sing masalah. Banyak kamu punya masalah. Aku ditertawai dari tadi. Kalau memang kamu itu, memang kamu itu pintar. Sekarang bahasa Indonesia ditranslate bahasa Bali. Saya bahasa Bali? Ya. Cang sing siwak, cang sing ngomong. Guru bahasa Bali ini aja. Siapa yang ajar? Cang sing ngomong. Kamu yang ajar guru bahasa Balinya. Aku kan guru bahasa Bali. Guru bahasa Balinya. Ini aja. Kamu yang ajar. Aku. Cang sing ngomong. Kamu yang ajar. Aku. Itu dah kamu yang ajar. Boleh kan sih aku, cang sing ngomong. Iya, iya. Nah, udah pada jatuh sama. Jangan ngomong. Sedang gini, Ibu. Oke, halo, halo. Ya, wah, deh. Ini sombong sekali. Tapi Bang Miswa kayak wah. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah tingkat satu. Adi kewah, adi. Karena pintar. Wah, oh. Iya, coba aja, coba. Nah, ulang. Tak basah. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah tingkat satu. Wah, apa? Sané wangiang titiang Prabu mawewidangan tumpang siki. Bisa. Prabu tumpang siki. Apa lagi? Kepala daerah tingkat satu. Kepala daerah. Undangan. Tingkat satu. Nah, begitu juga yang terhormat Kepala Dinas tingkat satu. Kebonnya lebih tingkat tadi. Ditambahkan Kepala Dinas Kebudayaan tingkat satu. Sapunika taler majeng ring Prabu ring Prabu. Kelanguan tumpang siki. Prabu, Prabu, kelanguan tumpang siki. Siapa orangnya? Kepala. Kepala dinas. Kepala dinas. Kepala Prabu. Dinas ring Prabu. Ih, saya ngerti. Guru bahasa Bali ini lagi. Kan udah anak kamu yang ngajarin. Ya. Begitu juga yang kami hormati para budayawan, para penonton sekalian yang telah hadir pada kesempatan malam hari ini yang sangat berbahagia. Ayo. Mas Liu. Aduh, Déwa. Aduh, kéné mau patut sing itu main aja malu. Patut iraga nglestariang apa ané madan basa Bali. Apa tadi program guru wisésa pemerintah, ngajarkan budaya nglarapan antuk bahasa Bali. Kéwala né busan sing anak duwut. Tuh nak bah, apa adané bahasa angon muka gedé itu kaduwut. Belih iraga mabasa sing gitu. Terus mau bahasa Bali. Anjir, Pak. So iraga bahasa Bali itu sing gitu, nak ya. Nah, ya gua kéto bahasa Bali, bahasa Bali. Lek itu sumpah sini. Bahasa Bali. Jelek itu sumpah siapa ngrana? Kalau sing bang bahasa Indonesia, apa jelek sumpah ti? Bahasa Indonesia itu untuk menghibur diri saya. Nah, iya. Karena ini saya sangat sedih. Yang sempat. Sebab yang hidup di alas. Ci sing sebab. Yang sempat mana wong hidup di alas. Pengikian ci sing sebab. Pengikian tuh. Ci, tinggal beres, ci, tapi tinggal beres. Beres, engké. Man, ini, man, bangun, nih. Nyén ngaji, ngaji di dalam. Nyén. Kang. Kunci. Kang. Di, mau tambah si bulan, nyén ngaji. Nyén. Kang. Kunci. Kang. Oh, jangan jadi perdebatan, nyén ngaji. Jangan, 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 nyén ngaji. Nyén. Kang. Terus yang mana bunyi sih? Benar, balik aji. Sangkal kita kenal ini. Kalau kita mau demen ngaé-ngaé sih. Aja aku yang ngaé. Kalau ada sing dadi raga sebab sing itu. Yang diastun hidup di alas. Sing ada di raga sebab, papan apa sing ada di alas kelale. Ulian di alas, bidang hidup, pemerintah ini raga dadi manusia. Sangkale alas, raos semua. Paru-paru dunia. Paru-paru dunia. Yén cara ci sing mesti paru-paru, kéngkénang hidup. Sing hidup, sangkal itu patut dadi sareng sami, nganggo paru-paru dunia. Pang sing disubané dunia, alasan. Karo nganggo kepupung aku bakal meni nang madan bumi, pang sing itu. Satu. Harus satu kali laksana. Sangkal itu main demen, buka jani. Ané bén besik, demen. Apa ané besik, demen? Sing bekas lah, adi buku. Di buku. Yo, nak demen nulis sastra. Oh, iya, musuh. Udah asli, itu nih. Asal udah nih, dia tuh kan. Begini sih mau pulas. Simpan lah, dia. Karena mandi kan siang-siang aku pernah itu. Siang-siang. Lah, goginan duka nyampat. Ya, dén sai kedas, lu liung si lelu. Nak kéngkén sedeng di, hah? Nak kéngkén sedeng di dagang. Kéngkén kadang nulis guni kan. Memedih kan aja. Kemudian si Bani ke kene. Apa sih kakek dengan ini kemarin tuh? Gending tiang. Ah. Mirip beli sebenarnya. Dong ada nawang. Kadang kita beri bekal. Mirip beli sing inget. Di telun uling jani. Ritatkala iraga ajak itu masih ada. Itu ada di tubuh nih, sambil kena selo. Ada yang mau dibuka. Ini, nih, Bu. Yang dia masih cucu, ayah beli dua. Ya, maksudnya apa? Nuju rendang ada, awak bisa, terus, tuh. Yang dua aja ganti. Ganti ngéngké. Ah, ganti ngéngké, ganti, dong ada awak bisa, eh. Dong ada awak bisa depan anak yang ada ganti. Orin ada bohong. Orahang awaké bisa, apang liu anak ngalih. Né kéto cara ganti, dia ganti sing orahang ibu bisa, dia ngalih. Onyang, aplek, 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 aplek di pusat sengit tu. Apa orang? Onyang, orang dua, kedua, dua, itu. Eh, main malu. Itu ada awak bisa. Rame wang mangamong ngitang. Ayu mau pola luwih kan dia ngomong di Langsung nyapu kan dia cara luwih jenis. Angsing yang cai, nulak cara pedes ada anak ibu. Oke, pedes ada anak ibu. Cara buka, eh. Oh, kalau iya buka, akan ada anak ibu. Kalau sing kena bersiap. Oh. Jangan malu, jangan malu. Ané ada buin, tepang anaké ngadani. Ada yang gitu. Sing dilakono tepang anaké ngadani. Oh. Yén uluk tepang anaké ngadani, kuwe bakal ada ketelu, ada ketelu, ada ketelu. Kawi sayang, kawi benar. Di sajeroning tiang kelawan beli mulih pesan mengas kita. Norono itu nang luwih angel wani. Yen tadi tadi ning sewaktu sing ada utamaning ané mangan apa ané utamaning. Pancing ini. Nih, kaki kali. Cara ya itapuk alas. Kéngkén maos ring sira. Yo. Mawana sungkup kula wisala kula. Yadiastun beli kelawan tiang umur seger. Musik. Jantan pasastra wadana makucing. Kue sekaring sami, yén sing lakar ngiring dosa ngaji. Pang prasida nilar jangku pang ati manusa. Anu kinaran sang manusa kinaran sesama. Kue sekaring sami kénkén cara kapung anas. Pura babang nanging tanah wani. Barak ini obani, walau sing lawan itu. Nang sudana ring segaraning mangda. Anu tukang bau. Gitu. Oh, cara cing mapi-mapi bisa. Cara kedis kedis. Dua kedis ada nang. Dipaksa cara kedis pun sih kita cara bukti. Oh, tuh, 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 tuh. Ayo, dia kedis. Dua ya kan dulu. Ané kenawan, ané kedasar, ini. Ané di telebot, ané selamat. Ané di telebot, ané selamat. Ya. Kedis ané telebot, ané selamat. Kedis ané selamat. Itu, you are right, selamat. Tak orang kedis, ya. Kan air mau, eh. Di selamat, eh. Ayo, itu. Itu singa lanang itu. Lanang itu, wah, janak. Itu lo. Gaya janak nih. Nomor kan, anaknya paling gede. Segitu ya, Bu. Duh, kénkén unduk ené. Ritatkala beli nyatuang i kedis. Malah ya rerama mémé kelawan bakta. Kemudian belin semua putu, eh. Ini, Pak. Ini belin. Aos beli. Aku nih kan sempat putu, eh. Kan cek orang. Disubané apa yang unduk? Tapi rasa sama aja. Dadi rasa menék yang suka. Yén dipaksa lah rerama lah. Kéwala tiang. Uling cenik kuat mawon tresna. Jero rama manjang. Iya. Itu. Yén uluk tu takon. Sing linawan. Tiang suba nawang. Yén tiang lakar lakar. Rama manjang. Pasti pun dia ada bagus lakar bersih. Iya, iya. Dua mémé kelawan Ida. Nah, ini mémé belum ada satu. Dia pun masuk, belum mémé. Ini aku. Ini bikin ada. Ini punya kami, oh, ini. Suksma titiang ring para penonton sareng sami. Tepuk tangan. Déwa Ratu berek kadén sing tua. Di kéné-kéné, Mbok. Kita kan tadi nak bajang kok. Coba lo. Yén orang ibu bajang, wah, sing memungkinkan pemelinan melebet kan. Kalau para orang kan ke mayam main ke Art Center, bocah ngeték baju, itu kadang sempat deh, berjadi jadi yang, ya walo, ruang pineto mirip sing dadi palas. Jelé melah. Melah né raga, ngelah pianak. Ngelah cucu ini. Cucu bagus. Kéwala né kurang nangé kok. Kéngkén jenengé cara linyis ilung. Bén yén indaang. Lék pendek. Kéngkén cara kluping majemuk. Aduh. Nah, di sisi mah daerah, bilang raga bareng aja kurang aneh. Eh, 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 eh. Apa enak tuh? Enak kan tadi, anu, peka aja tuh. Oh, pusing ke depan apa? Yang kita anu, ada nak enak tuh. Yang ini banyak uang kurang, Jakarta mereret sekali nasi. Yang ini bang ngomong, bang Cina, jangan buang panjang. Kalau temen akan kesu lantas kan kalau berdokuan kéngkén secara berbeda tepén tapis nih. Lain dengan tipak. Anu, beli. Jani, cang matakon kén beli nah. Tadi matakon. Apa matakon? Peteng-peteng beli ilang anak ijo. Dia mau tahu anak ada proyek gede. Itu pesawat dia. Ini apa jelema? Jelema apa adané tergerus oleh globalisasi? Apa cara jadi itu? Mau kita apa adané? Ada. Orang mau tidur apa tidak? Oh, betul. Ayo, lalu. Jangan aku segatin. Ninggalin, Jang. Ané mangan né apa? Udi, Jang, manyai kéné. Sekalo anggo Jang dadong. Yén Jang ngeluh kéné, to sing lepangus. Jang mabuaka, mapayas tua, banyak Jang tua. Né mabuaka, mapayas jegég, tenang né mula tua. Eh, nang ingatkan kau. Bukan belikan wancang. Kadén akan beli matimpuh ati sing papan kali kalinas déwék cangé. Nana ini mula sah kan apa? Sing kawan iki jangan nyakep kita tak ada sasaken. Oh, ada sasaken. Angkat masih dibeling yang sing itu sing tuan. Waduh, itu mirip pidan, mirip kejatuhan. Dari pidan, cang tugas untuk cari malu. Ini kan jangan ngirit ngajak. Tugas untuk anak. Oh, bola kasih itu putus cinta, bola kasih. Kalian cang minati, bola kasih itu, gue temu aja nih, coba kalau kau ini jangan ketemu, menyanyi, gitu. Kan kita sakit. Eh, berarti kan ini Atman ini ada jangan Itu. Kemis kan nak sirkulasi. Bin cang dadi nak cening, bin cang dadi nak tua. Tugas cang udah dadi nak tua bareng janji to cang. Des cang bin ibu dadi dadong, cang nu tuna. Apa pula tuna? Apa? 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 Biasanya banyak yang lah. Aku banyak yang tidak masalah, banyak ini. Eh, menawa kenal dia. Ya, namanya kau punya kayu gede-gede. Rumah punya tinggi. Belah rumah. Ada mau beli dari apa? Yén waktu saja. Nang ingat-ingat. Kéngkén pejalan. Do jeneng alih tongos medal nelempung deh. Gangguan jagat alam. Kadang ada gedé. Bang né nganggo sebab siku-siku tekén cenik-cenik badong. Yén tut buka kayu jagat, awaké warah telu. Mapan yo bawa warna agung, warna alit. Wayah. Yén tut bakal wayah. Awak ayu. Terus cang bang beli tutup jeneng. Yén kéné-kéné terus-terusan sendok mencang aja. Kebanyakan nih, detik nih, saat nih, cerai. Nah, kalau nambah mulih nih, mulih nih, di bawah, kalau lagi suka mulih nih, dan belum jadi teko, wah, abang kok bahas ini. Nah, coba. Eh, pokoknya, sing ini, sing itu, jangan makan. Nah. Nah, lo makan, tapi Awak antian tuan juga kan. Anu, nak aerobik. Oh, nanang, ini takonan. Oh, sing mula kéto, Bra. Yén kuburan itu pasti ada kuburan. Dan suba aja buka kéto. Nak ngelah gedé kaki. Sing nang motor lian nang kopi satu. Sebab kadang angguang-angguang ini kan nyama beraya. Yang mangkene kene lantas peminat ini kelawan bapak sing ngelah kaki. Oh. Enak tenang, ini sing ini. Yén iraga kéné miyegan ngajak kurengané. Apa pianaké kal nyati kopi tulung kang aku. Ini kok ngedé contoh pianak. Yén temu kelah ngajak aku, bangak itu bakal tulung. Mawe ini dong yang sampai bangak. Swadarma nak makurenan nak mula kéto. Ben, no. Ben, ya kan. Ben, metenang, ben, dur. Sopo? Ini ada foto kéto kami. Oh. Ampura ya, ampura ya. Purun kadi rasa titiang. Ida pangané jani dosané, mémé bakal salah tampi. Disubané mémé nyamatan. Seorang anak pasomahan aku ya. Ingat tadi ya. Ingatlah aku bangga sedih banget. Kéngkén mirib sakit. Ida Hyang Lela, Ida Hyang Saya. Bekas Palue Putri Suko. Nah, pangkal kanggo titiang nunas pangampura ring Cokor. Duaning kula titiang juanda dengan Cokor. Gumanti titiang mangkat janur. Mangda slamet Cokor Déwa ida titiang. Mrika, mriki, titiang. Punapi antuk mangda nénten kantos niki dodangan. Mangda kantos tetangga ring Kalian pakai tangan tuh kayaknya jadi jelek. Jadi mempet tetep banyu-banyu. Suksma kayang. Sampun nika malih. Hanya kurang makin paman nika. Yang buat pas wécan Cokor Déwa. Niki kena jangan pangalanipun putri. Sampun Cokor Déwa mendatangi sesuatu. Sampun Cokor Déwa pinayung indik punika malih. Apa ini waduh bodoh apa bungan mikir waduh. Sampun maos sapunika. Swadarmaning titiang dados wantun. Kadi rasa patut ning masin titiang. Titiang wantah suksma pisan. Bakal ngiringin buat. Yan iriki ring Telaga Lombang, Cokor Déwa kirang napi-napi. Napi karsan Cokor Déwa sampun karerehang antuk Raden Sukamti. Sini, sini, sini. Nawake. Sampun aku. Aman, senang. Sing ingat-ingatan ibu apa kita nyuang. Sing tawang raga barang bekas payah. Nah, dijodohkan perjalanan nih. Uling Sing tahu nah, dadona kadang nak panjang. Yén suba seger kéné dadong yang. Oh, sukses yang cening bisa ngerawat takut. Ini aja. Lalu kéné nih. Né mirip sangkaning baret angin. Sasih, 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 asa nak melayang. Sasih. Asa nak melayang. Mirip mapuak mapitung bulu. Ah, tadi cedawur. Apa tuh nih? Apa nih? Apa tuh nih? Tadi jadawur dingeh tiang. Gelah Ida Déwa Agung Istri. Apa orang ini? Sing melah, ingat, ingat. Ané dingeh gelah tiang sing ada lén. Magelah-gelah. Ratu Déwa Agung Istri. Nah, ini, nah, ini jago misi. Magelah. Magelah. Oh, kalau boleh, jadi yang apa aja. Sampai. Ibu san, ada tinggal seni magelah gitu. Ada sampi, ada sial, ada céléng, ada céléng. Makejang tuh, nak gelah di dalem, gelah di mémé gitu masih gelah di jenang. Oh. Oh. Ada nak gelah, gelah. Kalau sini. Mémé pos mengan mémé, itu masih ada dadong. Ampuné nu liu. Itu awinan peninggal mémé. Sing, itu karo kan, mémé ngalap dadi. Sing, orang bingung di situ. Ora sih sepan. Dong sepanan tinggalan. Benar. Oke, bébék datang bukan dua. Ini datang sini bukan bukan. Saja, saja. Saja. Kenapa dia datang saya? Oh, mau telepon deh. Lalu gini, itu nanti yang pokoknya akan ajak nyaman, yang ajak blend-blend, yang ajak. Ada yang pedes. Wih, ayo lu. Rama Luh Makuan. Kadi rasa yang ini, kadi rasa yang ini. Itu masih ada. Itu nih ada pedis. Ada pedis, ada pedis. Luung pianak ini di tengah. Anak tengah. Rama Muan ini di tengah, Wan. Nama? Rama Luh ini di tengah. Kiri. Kan luung dia macam mana? Macam mana? Di kengkeng cara niman, cara lalu. Kadi rasa uling cenik tiang senawan orang. Uling cenik tuah mémé kelawan i dadong, kelawan i pekan sedang. Itu mémé lakar makebang. Kemudian mémé kebang, makebang. Tiang lakar dong pesan mawon. Nyén rerama wani. Tuh, tuh. Apa yang sing mémé yang urip, yang sing dadong yang urip, pang sing lak jengah ya. Kadi rasa timpal-timpal tiang walé. Ngoriang tiang kadi rasa panak pemia. Sudah deh, tiang lakar kedua. Yang ini jangan masih sebenarnya. Yang enak-enak cuma ini. Jadi bagus ini satu ini. Kemudian mémé datang sing nyaman, dia berangkat lagi sendiri. Jadi ngelah bambu, kemudian sing ngelah bambu. Cocok. Kami rasa di tengah malas, di tengah itu lah. Bapak ini pertama, kengkeng cara sini, kengkeng bagus. Di muncul gunungnya nih. Lek, jangan suka belakang. Aneh-aneh. Papan, papan cenik nak luas ke kapal pesiar. Ternyata di Indosiar. Kapal pesiar. Oh, ini kan. Mana kan? Nah, ada baik. Kalau ada pesawat kena melarang. Ini kan ada yang kirim apa? Nek, Pak Dadong masuk. Nek, Dadong masuk. Nek, apa? Papan ceniknya. Tuh, monet. Oh, kuangan. Ini papan puniki rumah ya. Dong tuh ada kebak gedé-gedé dong. Kuliah magaé di kapal. No. Di kapal dunia ya. Di kapal di mana? Sipit itu mau kapal pesiar. Itu aja sing nawang kapal pesiar. Sing wajib. Ada nggak di Batung? Apa ben? Apa ben sakit? Sayang papan cenik tapi luas. Sayang ajak ini. Sayang ajak ini. Sayang, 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 sayang. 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 Abang kalian lagi popok kok dulu. Ngirim-ngirim susu tuh. Apa, Be? Nah, itu namanya bener ada boyo-boyo, bener kok. Kemudian boyo-boyo di demikian, sebenarnya yang lah orang membalas. Kenapa takut? Halo, halo, ini masih generasi. Anaknya masih. Ini sini. Ya, jadi kan pesan kan. Patut kemudian di pondok. Oh, enggak, sebalik di kantor. Ya. Tuh, bahasanya kok ada di sini. Enggak, semua ketegangan itu. Semua manusia orang tahu. Pokoknya semua setia, jadi bawah tuh cuma aku jaga deh. Ini kan beda gimana tuh? Ini kali, lo ketemu apa? Apa? Pamitan lugra titiang Ratu Agung Istri. Angob yukti titiang neked ring saking medal palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin. Yadnya kamayang titiang, risan saking Sang Hyang Aji Saraswati, sané maparemahan ring anggan palungguh Cokor I Déwa. Bibi, titiang Ratu, nang mai malu Bibi, inggih durus-durus Ratu, titiang wantah sayu. Bibi, risasukat Bibi ané ngiringang gelah dini di puri. Bibi setata maénang kayun gelah ledang. Apa jani titahin gelah? Bibi setata bakti lakar nglaksanayang. Yén dadi idih gelah, mangkin kayang pungkas bakti Bibi kapining gelah. Kéto masih ring linggih Ida Anaké Lingsir, aji gelah Bibi. Inggih Ratu Agung Istri. Punika wantah swayaman titiang dados punika. Wantah setata bakti ring linggih Cokor I Déwa. Taler ring linggih Ida Anaké Lingsir. Riantukan Ida Anaké Lingsir kalikan suéca ring sikian. Saking jenek titiang sampun purun nunas paica ring puri kantos mangkin. Tur mangkin, sampunang Palungguh Cokor I Déwa sumangkin, baktin titiang tetep kantos purun Palungguh Cokor I Déwa. Sakémaon Ratu Agung Istri. Bibi, kamu udah lagi ngelénan sebutan Bibi, ya? Kira-kira ada pleraos, Bibi? Nénten, yén Ratu Agung Istri sampun prajani. Ayu, niki ampun, Rakan Cokor I Déwa, sugra titiang. Ratu Agung Istri biang Ratu Mati. Kéngkén Agung lah, Bibi. Aduh, suka kami. Cerewet, ceprakan pitah ketiga. Serang. Né titiang matur, setan né titiang ayah, sedih titiang apa cengesa. Sing ja ada kéto, Bibi. Bibi kadén suba nawang, dua binéda di gumi sing dadi paras, Bibi. Gelah masemeton sareng kalih, ngiring Ida Mbok Agung Gelah Diah Ratu Banyu. Yadiastun ké Mbok Agung Gelah, pepes dukain anaké buka Bibi. Sakéwala Bibi, sujatiné Mbok Agung Gelah, sayang pisan kén gelah, kéto masih tekén Bibi. Nah, né jani dua-duaan Bibi kén ngajung, né suba beneh kén Bibi ngajung. Apa jani tagih Bibi? Pasti gelah tagih Bibi. Kok gelah tuh demen ajung Bibi? Demen junjung. Demen ajung. Pasti tuh Bibi lakar sayang aku. Sing ada ngambil Bibi. Oke, Tante. Nggih, biasa punika, gitu, ah. Sakéwala Ida Ratu, sayang-sayang, nah, gitu. Oke, biasa, sayang. Ih, ya, usah-usahnya, yang halus-halus, emang. Coba aja, titiang. Nggih, sering makan, ajung-ajung, titiang, ajung-ajung, titiang, titiang. Sirah ini, titiang, dan kamu sih, mumpung kan sinapi. Panjang. Gitu, si Bibi. Kira-kira di aku gelas aku. Sabar, penonton, jam 2 niki mangkin, ya. Siap, siap, siap. Sampun wénten pertanyaan, sing Ditelepon, sing sampun, sampun. Nah, ya, gitu, Bibi, jadi jalan dengan jelas, untuk musibah, berapa Bibi saat itu. Iya, iya, iya. Kekéné, suba kekéné, kekéné. Asané cang jani nyekel drama. Jadi potong nyekel drama, kalau jelek bedak udah kéné. Jani né ya. Tapi sedurung nangkring, Om Swastiastu. Swastiastu, Ibu. Swastiastu. Swastiastu. Aduh, demen. Ini luar biasa. Berat kan dia, aku balik kalau jadi. Ternyata ramé antusias luar biasa. Ini kan mara pesu kan dia letok Déwa Ratu. Bogosip penyakit ibu-ibu, eh. Kénkén kan dia no. Makerah kan ibu-ibu dauh né ngetarang dia. Wok, wok, boleh wok, dia pesunan lo apa muani, lo. Pesawat ibu tidak main wok, dia muani bencong, bencong. Ini sakit hati dari Pragina. Dia bencong orang dia. Malah mencelep kan yang ini sing barang makan sampah nih. Seret, kita misi buka Gianyar, kita biar. Stop, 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 Bu, stop. Gunung Kacau pun, ampura bungin, bencong dilarang masuk ke dia. Aku sih kaget, ampura bapak, yang istri cewek. Coba cek, pasti wek. Jadi cewek, dan tadi semangat cantik. Coba cek, pasti mau cantik. Aduh, sing kéngkén, sira ten uning. Dah macam-macam aja nak bencong lah. Oh. Cem, kéné. Né kéné-kéné status tiban kepok lekad. Apa ngawinang kéto? Oh. Yén sing nawang Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi Wasa praragan lanang ten. Praragan istri ten. Oh. Cang Sang Hyang Widi. Yén ada bani. Yén ada bani. Aduh. Déwa Ratu. Luar biasa antusias, napi malih panitia sané nyanggra tiang mriki, to. Mara tung kata tiang mriki bersama, terus tempat perhiasan di bawah. Macelep tiang ke Thomas Mabayas, wih, Déwa Ratu. Satu pragina telung gelas maan kopi. Telung gelas maan téh. Kondén teka jaja kotak, teka nasi kotak, teka pejati, teka rokok, teka minum magenep. Bas sigap-sigap onyang dini panitia. Ungkur nang tiang sibuk mapayas, kondén bakal aman ngal sisir kondén. Nang jadi layah apa terserah. Ibu, baru rauh, Bu. Ampun ini, Bu. Kan mak dong édang. Aduh, demen ati pamalih cara Ibu Gubernur, yén kéné undangé gedé asal maan amplop. Aduh, yang penting masyarakat sami terhibur, biar tiang kudiang, biar tiang orang sing kéngkén, ya ben tiang bencong, yén sing tiang lestariang budaya nyén bin. Saja, sing kéngkén kandung ya, sing dadi nak wani memerankan to, sing dadi, sing kéngkén. Yén, oh, kalian onyang, lo kalau nyai Galarga, kalau nyai Galarga, Ikan-ikannya besok banget. Pidan kéngkéné udah kalian sangai. Bang cang dong pancing, kat kulit korék cuma. Ini udah jadi itu. Ini mémén kapelé pidan. Tugas yang lu bulan. Kucit buang mana kulit. Ini udah jadi. Aduh. Ampura, yén beliné niki ngisiang apa pink, baju pink niki, mara cocok dados tunangan tiang. Apa ngawénang kéto? Patuh potong. Ada konten spesial untuk kamu, sayang. Canang getan maraga mangis meli salah di Saja beli sitang cara linggih sakéwala bawak beceng si bulu. Aduh, yén kaki tiang juang kendih. Oh. Fokus bumi Bali. Kanti tiang ngidih kén beli to lén panak tiang. Penyu panak. Aduh. Kéné suba demen ati. Ya, deket wani, Bos. Tapi abot titiang. Ari suka dadi tiang dados wang jero riki. Sa ibu kena diluk jadi. Aduh, kawéntenan niki tiang mangkin niki ternyata iringan lantas niki Dwagung Istri niki tiang. Ring Puri Manik Banyu. Dwagung Istri titiang niki nak maraga rai. Sané anjek kan tuh Déwa Ratu cekek risiko naga dan tuang. Ni bebensik. Muok ni. Kalau botol ni. Ni bebuas yang ini enak. Baik makilit. Kéngkénnya karo apa yo di apa ni? Dikit, dikit, dikit. Tunggah titiang semeton tiang makasami, nak wénten modal, lo nih, lo nih. Asalnya wénten calonarang, lo nih. Pak, bisa ada calonarang, lo nih, nih. Misal kurang atur segan gedé, ujian butuhan yang bisa lem. Amah, jangan pakai amah. Kucit butuan, pada bodoh. Kayaknya begitu. Tapi dia ngawin nak ngerap mau bawa sengketa. Dia mau bawa. Eh, apa nih nyumpang bungut nih? Nah, sing dadi bahasa kasar. Ini pelik pengertian sebenarnya. Itu sing maksud nih. Dadi memunyi kasar, walau pang sesuai dengan situasi dan kondisi. Ida patut angon, ida sing. Yang mau pasang gedang, ya kan? Patut cari bukai sing gengget. Jadi bungut nih, halus ini kena. Yang gengget, kagak bisa. Bahasa halus, yang oleh segera mati nawang kerja ratu, aku ngistri, kalau mau cakap dewa, oh bisa aja bahasa halus. Bahasa kasar lagi, cicing gitu. Lem, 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 bungut lem. Apa orang mau jadi kasar-kasar, jadi penyeruan. Ini yang aku dewe. Nanti dia ngawin kita. Sedang pasang dia. Apa yang udah nggak? Sedang pasang dia. Saja di sing mangan. Tahu. Para pedang, para bapak dewa. Hah? Mau kisi-kisi, bukan? Iya. Dia mau banyak suratnya. Oh, dong orang-orang bebek dia jadi dia mau ada kain, eh. Ini dari penyeruan. Yang orang-orang itu. Oh, itu, itu. Kamu orang itu. Masuk, masuk, orang pada surat itu. Bahasakan pada surat ini di Facebook yang anu, no, no. Lo lagi itu naik. Jadi status ini dari penyeruan. Oke, dah. Ngerti, Bang, ini? Yang ada ini ya, Deplon. Yang ke Deplon. Mantap. Deplon. Deplon. Kan, yo. Ampura. Bang, Bang, semeton ada dikit, tatas tahu, tatas suning, kan, ganteng, nah. Perkenalkan diri, dumun. Sing perlu, sing, sing. Jangan, Bang, Bang, ngerti. Sing Deplon. Wah. Bang, ini sejarah, nih. Adi tiang bisa madan nggih Deplon. Nah. Yén Deplon nika kan bunder. Nah. Melengis yén nak lung nika kan. Nangon-nangon ngaé talu dadah tuh, ah. Yén sing dek dua gong itu bedak cuy, Pak. Kan awak saya lagi talu dadah. Dan kita maksud tiangnya filosofinya. Deplon. Deplon, yén Deplon itu kan bulat melengis. Yén nak lung kan mukanya bulat glowing melengis. Glowing. Yén yang lain bulat glowing tapi ada katik nih. Oh, madan Deplon. Deplon. Yén itu kan katiknya dari yang ngoreng. Ah, siap. Yang kan mategul. Betul, rusak. Ajak madu, pulas. Kalau bangun, lagi nama. Aduh, aduh, Agung Istri. Apa? Apa nawang tiang dumun mriki, nah, dumun, ah. Ini aing dagang, Bang. Pas dengar, pas dengar, jangan turun mayang, Bang, ini. Sap ada di boda di liku. Aduh, ya tuh. Aduh, Agung Istri. Oke. Apa nawang tiang eling. Kalau mau lewat ya. Akeh pada weka bisa. Ini dot ngalih gaé. Nggih. Ngalih gaé pang mantis kerjanya. Nggih. Gampang. Gampang. Gampang sing kuah inti. Oke, dah. Jadi kene cara banyak calung terus gitu. Nggih. Pang kerjanya dengan ngalih gaé. Nggih. Segala yadnya pasti ada kesenian. Oke, dah. Ini sangat saya drama gong banyak dan ngomongin yo ngomong paling. Ampun, mudah ini. Drama gong iki duta janyana kasih dan putus semangat. Ini iki ampun, udah, udah, mau balik. Udah mau balik kan ingat upahnya. Pak, Jani kéné carané, pang lah bener kegiatan. Pang terbukti, pang sing ngomong, ngajak seni budaya. Jadi sebagai generasi harus pang bisa mulai. Saatnya saya menduplikasi sekarang. Oké, dah. Gitu. Jadi jangan kéné ya. Apa deh kayak ini? Kéné carané. Lah, né kan barong luh bada. Topéng luh bada. Ini sih apa? Arjo gaé. Arjo? Arjo. Pang, nggih, pang bisa. Nggih, tiang Atu dados mémén tiang ceritané. Oh, kan beda malih ya. Beda malih ya. Orang tiang, Atu dados mémén tiang ceritané mula saja. Nah, tiang tadi mémén nih. Atu dados mémén tiang. Yang diajak apa adané mémén? Limur. Oh, limur. Atu dados limur. Men, Nyai. Tiang dados di rai nih. Yang panak nih, nah, nih. Yang jabo nih, jabo. Jabo jangan lupa aku mistri ya. Dan dalam hal ini latihan. Latihan cerita nih. Nah, begitu. Jadi désa malu. Désa malu. Nah, begitu. Kalau payah sebenarnya. Meyas, temu. Nadak ini aku jadul gitu, kamu nak. Nggih, tapi nak atu nak kénten cerita. Nadak nih orang itu. Nggih, tapi nak atu ceritanya dados pengepul nyuh. Saudagar nyuh. Saudagar nyuh. Yang malah mémé, dados saudagar nyuh. Dalam ceritanya. Dalam ceritanya. Sudah sama. Sudah sama. Yang mau payah Nah, dapat tahu kan dengan dia. Yang derai. Nggih. Gambar, gambar. Manis bakat jodoh. Layah basang kok. Ada. Kékéné suba. Melah kesemé. Nak geginané tuah ngalih nyuh. Nak dagang nyuh mémén tiang né. Kadang duang keri makta nyuh. Kadang telung truk makta nyuh. Sambil apa magending. Suba makala tiang kedidian. Idup sepi, sing ada nayangin, sing idang sirep. Udah, ada yang jangan nih. Ada. Dia datang malam ini. Kita kalian apa nih? Ada suatu upaya jadi. Nak, nak. Aduh, Déwa Ratu. Dados mémén jangan mapayas limbur. Ada sampel yang mau saput. Oh, maling, maling, maling saput. Né lan pada gabah ka jemak nasi. Né baget, Man. Belum sing ada. Begitu? Tak sino teh. Aduh. Ada linuh né. Linuh apa? Dia ngejar. Saya linuh. Asam urat betul. Wong kéto ké cening ayu. Dadi anak pajek. Yén dadi ban mémé ide, ané sugih angon kurenan. Aduh, nyak tan milih tan, Mé. Nyak sugih, nyak ratu, yang penting bagus. Malih sih, Mé. Bagus seandainya, Mé. Nganten, Mé, Nyai. Nggih, Dan? Ngeklendung Google, lé. Nggih. Maya ini pesuan-pesuan. Hah? Cinta angon maya. Nah. Doni mikir terus, no. Man? Yang penting tipis, man. Yén suba Nyai sugih iki saja. Nah, mémé tretes-tretes. Sekolah nganu tretes-tretes. Nah, sebenarnya malu. Eh, sugra gitu nih. Melang, nah, ada di luar puluhan biasa gitu kan. Ajak mémé nyi bani-bani. Enggak. Do nyi bani kena tua. Enggak. Yén sing ada mémé ada nyai. Yén sing ada cang ada nyi. Hah? Mémé bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé mémé. Sing ada cang, ada nyi, gitu. Yén sing ada cang, man nyi ngigel dini. Wajak cang nyi ngigel dini, nah. Mak daripada kalau tering betek, pulang. Nyanyi kan, Bang. Listrik cuma nyén maya. Iya, cuma nyén maya. Jangan nak kita. Ajak-ajak nang mémé ngigel nah. Yén mani cajung umai bajung. Aduh, Mé. Banget mantap tuh ngalor liwur. Aduh, ada senten potong atuh dados liwur, loh. Kan tampil kene percis. Nih, kawan ini. Hah? Lala, lala, dan belum nyi mata. Ada nih, tadi angon ngigel kan nih? Hah? Multifungsi. Multifungsi ya? So, udah angon ngigel kan jadi sudagar nyuh. Nggih. Di jalan, di jalan nih. Nggih, dah. Langsung, langsung. Langsung, langsung ada rongsokan. Oh, langsung akan ada rongsokan gitu. Yang murah-murah plastik. Iya, bangun yang ada. Iya, bani murah-murah plastik. Beda, lain pragina dadi pemulung. Nah, yang saya ada nak kali gitu, dia memang kaya. Ujung, Ibu. Ada ketan kena sebol, cakap mati, wah. Ini mani gaé. Nah, kan sing kéngkén nak ngangon mani gaé. Kan mani kan ada nak ngupah. Bang, aé bener bondres. Aé bondres ada nih. Drama pangala, ajo pangala, prémon, calonarang, bondres. Aé bok ini manajemen. Manajemen. Ada nih bondresnya, bondres ménak. Ménak, eh? Méméné ngajak anak. Aduh. Coba. Lancar keseniané. Ini nawang muliané udah dari sini mau dua kali. Mangan deh, mau kono. Muliané. Oke, tempat hubungi, hubungi. Tong Bondas Menak dot sugih. Jangan nyeluk kampil. Genit. Aduh, kéto né tuh, santun-santun. Neken, neken, neken. Ini selak jadi nawang adanya kan dari Prano. Wah, ayo deh. Bayang apa? Bukan bayang, bukan dia. Tapi awak tiang Agung Istri. Nah, anggon ngobrolnya, ampang ayun dia di dadak nih. Inggih. Dia boy ida ical, sareng sami, sing tawa uluk-uluk, adanya. Apa awak tiang matur dumun ring Palungguh Cokor I Déwa Dwagung Istri. Dumun. Kawéntenan titiang. Kados ring titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Kan ring papan tiang putih sampun tiang ngiring titiang. Beda deh tiang matur. Ini peninggalan gelas itu. Nggih. Sekadang ayu kayu lain ya. Ya, walau gelas semeton aja ya. Nggih. Ada yang hijau. Dwagung Istri Mimi Sari. Yén sampai ada bebaosan jadi haji. Jadi, itu ada yang aneh. Ampura titiang Dwagung Istri. Yén sapuniki indik galah nih. Biasanya Dwagung Istri Mimi Sari ring tetanan. Oh. Yén sampun kénten. Sayang Déwa. Aduh, ija ngalih. Kemar, kemar. Oh, kemar, kemar. Kemar, kemar, iki segar siki, belum siki. Belum segar siki, belum siki. Tapi aku pun napi niki abah sungkan. Sungkan ngene. Aduh, Bapak Istri, misalnya Bapak cantik, cakep, sehat. Aduh, aduh, Singapura, bek malih jebos, kosong berapa gong, eh. Numbas, kena-kena, selok, udah. Cuma kita sibuk kena ini. Iban, iban, ini sulit, malu. Napi, Bu Agung? Ya, Déwa, tuah, pengantengan, anak, mau. Wong pinaka panyelegi ja Ibu Agung sane sampun nyerahkan. Kéngkén ja Ibu sayangake. Mungkin pasti nyayangin anak Déwane. Jadi, Bang, jadi, ayo, ayo, melah. Jadi, mapan aja mau sudah. Bilang kaget, malu sih. Ini yang ngirim, Bu Agung. Eh? Cara aku nyebut ke makan. Eh, pada nyanyi. Sampun. Belakang kaki ada gitu ya, Ji. Eh, nurut sih, dia salah. Eh, eh, eh. Tidak suka kan dia. Guna mantos dasaranda weruh sira ring wéda. Sayuwaktianga titiang ngedong buah kaubawan palungguh. Sedangkan kemelahan kebecik sing kadi ngiring jagat. Kasur. Sangkané Palungguh Cokor Ida ngambil sané mawastu catur. Paman, ayo, titiang ngarang. Misi nyén buka acul, Paman. Ada né gelah pinaka Sang Amriwat pamekasné dini. Di Puri Manik Batu. Kerta ikang jagat. Raharja ikang Bali. Nyén ada mirib para panjaké bani lempas kapining titah gelah. Sayuwakti Ratu Agung. Sami panjak bakti ring linggih Palungguh Cokor Ida. Punika taler Palungguh Cokor Ida sésa. Yén amunika suécan Palungguh Cokor Déwa, kadi rasa pewayangan Palungguh Cokor Déwa panjaké wénten purun. Paman, inggih. Né sing ulian paman masih ané ngabih linggih gelah dini di puri, Paman. Waduh. Nika gumanti swadarman titiang dados pangabih linggih Palungguh. Paman, ané sanget ngaé ledang kayun gelah buka jani. Sing ulian putran gelah buka ajak datu. I Cening Ratna Banyu kéto masih I Cening Windu. Suba lantas pada-pada kelih nyak adung masemeton. Mbokné sayang, kapining adinné, kéto masih adinné bakti. Waduh. Nika gumanti pangantin Sang Guru Ketua. Sida, iya. Kadi titiang ring jaba. Sida, iya. Sida aku yang menyambung yang kita. Dados nadak salu matios tata wedanan Palungguh Cokor. Tapi minab wénten ring sungsete kayun Palungguh Cokor. Bayang kaos. Paman. Mirib Paman inget. Duk 20 tiban ada suba. Disubané urip gelah dini katiben bencana. Rakan gelah Beli Agung séda sangkaning sungkan. Kéto masih rabin gelah séda sangkaning katiben karuan. Ané sanget ngaé sungsut kayun gelah buka jani, Paman. Sing ja ada lén ipén gelah Ida Agung. Kéto masih I Cening. Ring ija jani Paman apa kéto urip. Waduh. Lawa, lawa, ngaji. Lila, lila, ya, ngaji. Dumadak, dumadak, suéca Ida Sang Parama Kawi. Ida yang kandung gendang kantos mangkin. Wilayah, lila, lila, ya, ayo. Mogi-mogi nika atur mamané. Ning. Ya, Raden. Mama. Halo. Mama. Ganteng aja gitu. Ganteng. Rambutné kali-kali kliwir-kliwir bedik-bedik. Aduh. Awak, awak pikir aku. Hah? Nika cihnan, wibawan itu anaké lingsir. Ini ya, ya sih gini. Jani di nu tes ragané kan nu datang nih. Di musim kulo kan bisa cara kami curang. Ketapek, ketepek, ketepek, ketepek. Dia nak doang aja. Sing nyak cara ajin gitu. Ajin yang anak antang kulo seneng. Padahal itu. Matirta yatra, pura-pura sangkayan. Saja. Aji kadang mulai mau tumit di gua lawang, ya. Oh. Aman kadang. Yo, dia cening ingat. Di gua lawang, tumit gitu. Senang, Paman. Ini ciri lawang lekat di sana. Dados, dados. Nah, mula joh meleng ngajak adik. Ada, Sang. Yén adik ni dia boleh. Leci. Nah, alep. Bening. Jegég. Celing. Dija aji maduasa. Wih, maduasa. Bang Man Purnama nemu Kajang Kliwon. Wih. Nemu Kanjeng Kenceng. Kéné dados nih. Alep. Iya. Ipun di déwa sane tuun. Jadi dia boleh. Napi gaya gitu ya? Jadi déwa yang ingat-ingat ngaji, jadi buat-buat apa itu? Bener, kéné. Kalau mau payah, mau ngapa-ngapain, orang kalau mau misi selepan. Déwa, uling potongan di déwa nih. Iya. Aji satu. Kéwala sayang aji. Ajak i déwa, buka ajak dadua. Sing taén. Nih lebih kan hati di déwa lebih mantap. Ya, aji. Nak nyuhai jang wastane kan wénten. Wénten lantar, wénten kuntal, wénten lekosan, ada. Matur sisip titiang. Napi wénten rahmat? Bos. Sané mangkin sampun wénten Ida Hyang ngajak pangkur cepot. Napi dados wénten bebaos nika? Nih. Lagi sopeng. Ah, di déwa kadang masa sai sopeng. Kan video. Ini kéné. Di déwa kadang coba nawang aja aduh. Aji ngelah ditu, tegalan linggah ditu di telaga rumah. Mapan jani rerainan tumpek utuh, tumpek pangatang seketo. Kemunya di déwa jani. Upakarin sarwa taru aji ditu. Makejang taru matang. Gumanti batas swadarma titiang pinaka putra aji. Jani upahai usahane dengan sané Bantané nggih, keluarga. Bantané. Komisi kéné apa ada sasam, itu sasam sampun, toya pamentasan sampun. Jangan usah oleh toya pamentas, Mas Budami. Sing, pamentasan, sampun, sampun. Aji, yén sapunika kemawon paling dos, punika tegalane. Lunga yén sarengin titiang malih bos mriku, Aji. Titiang istri-istri, istri sareng bapak. Ucap malah titiang, Aji. Ini déwa majalan malu, bejek aji tumetut majalan déwa. Paman, lah, enggak ada malu. Nah, ini, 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 Adi. Yang pamit, Aji. Jalan di déwa. Papan bukan gelah istri, bukan aku. Masih ini bercanda, jalan tuh, berjalan. Terus, terus memakai. Jalan. Semangat kena. Sanaling sap. Wih. Wih. Waduh. Saking makeloné mamarekan dini di Benawa Ratna. Wih. Angob ngantenang. Ternyata liu masyarakat pencinta drama gong luar biasa. Sing pocol i déwék mamarekan dini di Benawa Ratna. Kotang asa tiban mamarekan umur mara 37. Ih, uling nu dadi Betara Hyang Guru ba mamarekan dini. Belinganga dini ke mémé itu. Wih, tapi semangat luar biasa. Seni harus ajeg dengan jagat kerti, pang nyidang ajeg masyarakat malih cintai seni budaya Bali. Wah, demen aku. Oh, kéné, Bu. Wih, badir radan tiang ini. Jangan ketawa. 6 bulan mau tuang tuh. Badir, ba bakalan direktur, calon direktur. Iya. Nih, prinsip hidup adalah menjunjung tinggi yang namanya pluralisme, tidak memandang status sosial dan dari mana pun berada, kita harus tetap cinta satu sama lain. Gitu. Makanya man ngalih cewek, ngalih cewek ke Jawa. Karena cinta ajak masyarakat Nusantara ke Jawa ngalih cewek. Tapi berpikir bahasa Jawa sing ngerti. Kan di Jawa nganggur, takonanga ajak bapané, "Eh, batun dacin ulun. Isi batun dacin." Kena orang ke materi bennya. Kan di Jawa takonanga pakai bahasa Jawa tiang sing ngerti. Tapi takonanga kan di Jawa takonanga ajak bapané. Sampean saking ndi, Mas? Berpikir kan. Amen di Bali sampean itu kan digantung-gantung di penjor. Mohon maaf, Pak, saya ke sini ngapelin anaknya Bapak, saya tidak jualan sampean, kayak gitu. Oh, ternyata sampean artinya kamu. Oh, lén artin bahasa ini. Oh, saya dari Gianyar, Pak. Asli Gianyar, besar di Denpasar, kuliah di Buleleng, ngekos di Jembrana. Oh, silakan masuk, gitu. Bahasa Indonesia ngerti. Mara macelep takonanga bin bapané bahasa Jawa. Wis mangan, Mas? Berpikir kan. Amen bahasa Bali mangan kan tajam artinya. Mara jenengé jelék kéné kadén teroris ngaba senjata tajam. Mohon maaf, Pak. Saya ke sini ngapelin anaknya Bapak baik-baik. Saya tidak bawa senjata tajam. Yang saya bawa benda tumpul, Pak. Panggul réong, nak sun lajah magamel, kemu nganggur gitu. Panggul réong, jangan, jangan, jangan kesalah paham. Oh, ternyata mangan artinya makan. Datanglah makanan. Ces, datang makanan, makanlah. Karena kita menghormati makanan, kita harus makan. Makan, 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 habis makanannya, ditanya sama bapaknya, "Wis kenyang, Mas?" Eh, adi polos bapaknya. Kan deket kenyang, bapaknya. "Oh, iya, Pak, karena kenyang dah saya ke sini," katanya. Marek itu sangsut tuh bibir. Wih, ternyata itulah berbeda bahasa, tetapi apa namanya, kita harus mengerti. Bahasa itu berbagai macam. Ada bahasa tulisan, bahasa lisan. Maka itu jangan pernah terprovokasi oleh bahasa-bahasa yang ngeri. Marilah kita tetap mengerti dengan yang namanya situasi. Harus gitu. Jujur manten, iraga dadi nak Bali, bumi cenik. Bumi yang kecil ini mari kita tetap jaga yang namanya persatuan. Karena iraga adalah Tat Twam Asi. Kita adalah saudara. Kamu adalah aku, aku adalah kamu. Maka itu kita junjung tinggi yang namanya persaudaraan. Jagat Kerthi pasti terwujud, kan gitu. Yang namanya nyama, ajak, oh, nyama, ajak dadu. Yang batin, nyamané Badar. Cuk ada di Badar. Teori angkat dadar namanya. Dia orang sih. Aduh, sing bani cang ada penyu mai. Ada penyu. Cang sing bani. Aduh, bin mai penyu no. Ngoyong, ngoyong yuk. Bin mai penyu. Cang sing bani kén penyu. Duh, cang orang ci penyu. Cang sing orang ci, cang nak jejak kén penyu ci. Lah, budi aci makaut. Sing ci penyu ci. Orang penyu. Dong, adi ngeling. Siap, ci. Ngeling. Siap, orang ci penyu. Malu kedék jani ngeling. Eh, biasanya amen nak ngeling. Nah, penyingakné pesu, pesu yéh. Nuwun, Cang. Ning udah bungut pesu yéh. Cang orang ci penyu. Men, sing penyu engkén. Cang nak sing penyu. Apa? Cang nak caruk céléng. Oh, nya. Nya. Céléng berkepala penyu. Céléng berkepala penyu gitu, Beci. Ah, cik itu potongan ci pira tuh, cara Vespa. Vespa. Yé, yé Vespa kan memang digandrungi. Oh. Bodi gedé, mesin gedé, ada besi cenik. Apa ané? Knalpot né cenik. Knalpot kan si maling. Eh, tapi céléng ini kan maksud ci cara céléng. Iya, céléng itu nak ada artinya. Apa céléng? Céléng. Céléng. Cekatan, elegan, lemuk, égolané. Oh, itu mah ci ngartian. Apa orang aja? Apa, apa? Céléng. Céléng. Oh. Cekatan. Elegan, lemuk, égolané. Itu mah artian ci, ya. Mencara ci, ya? Céléng. Céléng. Cau. Cau. Cenik. Cenik. Léng. Lengeh. Céléng, eh? Cenik lengeh-lengehan. Eh. Céléng cenik lengeh-lengeh jeneng. Léng, cang, ci adan ci kan Badar. Badir dong. Badir apa? Ba bakalan dir direktur. Calon direktur nomor dua kan ini. Nomor dua, Cing. Eh. Eh, cang nak Badar nak ada masih artinya. Apa Badar? Badar. Ba. Ba, bagus. Dar. Dar, Darma. Wéh, bagus. Asal ba bagus gak Darma cang lah. Eh, bagus Darma ci uluk-uluk timpal ki ci sai. Eh, bagus Darma tuh. Ini biasa nak tidur bibih ini beten bibih. Tuh. Nek orang ci bibih. Ah. Jelek cang itu. Jelek ci. Biar jeneng cang jelek. Apa? Yang penting pemikiran cang intelek. Jelek pemikiran intelek. Au, biar wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri dan eek memberi. Sing, ci sing ngerti cang inan dua ke dini. Ci inan dua ke. Cang, di mana waratna cang marah kan ini dua tuh nyai cang inan dua ke. Dua kéngkén ci. Dua cang. Yén mula seken ci dua. Nggih. Nang main nang lima ci ya. Maksud ci? Oh. Dua. Ah. Lima bensik pindah si jang. Hah? Pindah si jang. Ah, nyongkok ci atas. Ah, yén mula ci seken dua, nang main berjalan. Ah. Budi pergi ke pasar. Oh. Oh, yang cara bodoh. Dua kali banci orang ci. Né bo tipikal ci. Tipikal engké. Tipikal cara buka sengak, eh, ci cara wasit. Cara wasit engké. Inang-inang ci, nah, inang-inang kemu mai ci ngeliksek onyangan alih ci. Oh. Ngalih pelih anak. Ngalih pelih timpal. Makané sobiang aja aja danéné do sampai on, apa ngatané bisa raga cara wasit. Oh, oh. Yang pelih anak alih. Oh. Jani kéngkén bener pelih nak pada misi lan luungé anggo untuk ngajegang seni budaya Bali. Ayo, cara orang. Eh, sing dadi gitu, apalagi ini jujur mantan yang luar biasa. Saya doakan siapa pun yang nonton pada malam hari ini, yang doakan semua sehat, murah rezeki, panjang umur, dan sukses selalu. Sukses selalu. Ya, tadi tunas kita pang sugih aja pakai jang. Wah, pang sugih ini orang Cilacap. Iya, yang pokoknya sugih. Oh. Ngelah gaé undang drama gong. Nah. Sira uning benjang pungkur wénten nak mas pasang WC. Kan lu bulan kucit gitu mudah. Saking sugih. Adén, adén, adén. Hah? Jak mabiaya kan ngisi bajingan. Eh, iya. Mabiaya tuh orang bajingan. Ngéné, ngéné. Ngugul-ngugul nak makolem kan cai. Ngéné. Sing kena ban cai dua agung cai né. Oh, Agung Ketut Rai né. Adi Agung Ketut Rai, eh. Hah? Sira né? Ki Agung. Oh. Bangké gumi dini di Menawa Ratna, Pak. Oh, asal tukang céngcéng. Tukang céngcéng, tukang manguni gitu, nah. Oh, Agung niki. Dar. Ya. Gelah kal medal, Din. Oh. Sokonén gelah medal, tepuk tangané pang meriah. Eh, tepuk tangan dong. Ini di bawah gelah medal, jadi nganté gelah di sini mana orang, eh? Ampura Ida Dané makasami, yén niki dan tepuk tangan bisa muung pesu. Adi muung pesu? Nunas tepuk tangan, buar biar meriah, pang payu pesu dua tuh ya. Tepuk tangan. Bang, itu Pak. Sampun, sampun. Siaga cai. Nggih, terus. Ayo, Ju, medal, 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 Ju. Tepuk tangan yang meriah. Ya, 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 ya. Wah, ini adalah Agung Ketut Rai. Sing ngidang sirep. Gelah sing ngidang sirep, kengenahan dini tumén dadi raja jani. Pada tumén tuh dadi raja. Biasanya tukang parkir cuma. Sing dadi patih tuh biasanya. Ah. Eh, manis nih. Wih, tapi lantang sancan kancut. Eh, yang main apa ci kancut berapa? Mentu tiang icén tuh kancut dua. Ciri raja sugih, kancut harus 3 meter. Oh, raja. Itu doang aku harus ya, ya, tidak di kepala. Sekarang gitu. Ulang lagi, ulang. Mriki, Pak Ketut. Eh, sing nggak patuh itu, dia nggak nyaman sih. Hei, kancut cangé. Ijo tuh boleh kancut kéné di cara pedapur di meraja kan. Tuh Astro di Gedong Dangin ke jengah. Ayo, apa? Aduh. Duh, duh. Jangan adi-adi, duh, wastra balik angin, batur. Ibi ujang-ujang. Nggih. Wastra gelah né, nggih. Belus tuh kelamis bang ngumpul kaput, nggih. Itu wastra balik angin, nggih. Tutup, menang, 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 aja tukang naik. Ijo tutup kancut ini. Ah, sekanan nang alih, sekanan. Sekanan alih deh. Saya gini. Wah. Ini lato-lato ada. Tuh, tuh ijo tuh. Ngejang kancut nih kok. Oh, niki, niki. Udah gitu. Nah. Tepuk tangan, mari. Iya kan? Pantes, Bu. Né ba Raja Blimbing Geles. Engkén Raja, Raja Buluh. Raja Buluh. Kéné, nasi, kéné nasi belék. Apa nasi belék? Raja Bubuk. Betul, Cina. Apa? Né buat nyak yang dadi raja. Nggak, aku lah pendek. Ada Ciano dadi raja. Nah, waktu. Menang sama bayar kan, kuwi jam 11 setengah ya. Habis semua belah ini. Nah, yang betul. Kok ini semua? Adi kemo, Ci. Mai. Oh, oh, oh. Dah, Lin. Bung, ini kan dia mriki. Yén gelah kemo, Ci, mai. Oh, nggih, makin ikan dia dong. Mriko. Mriki dong. Kéné ba Ci, odak Ci, bolon Ci. Oh, sakit dadi raja. Pas lain Ci mitis, yén gelah nak mula keturunan raja. Oh. Sira nikang keturunan raja. Liu nak mabalik, oh. Pak, orang kita nak, Pak, sokan. Ya, kan, raos, raos, sama pun dikit ya. Iki, nah, raos, mana? Iki. Ini. Itu berapa ya? Jelas orang ini, ya. Ini, raos, raos, apa tuh, pinggir, melingkar. Sing nawang. Nggih. Oke, wah, lah, dari itu saja, Kak, oke, gitu. Jadi, nggih. Nggih, ngerti, gitu. Nah, dadi raja harus bisa ngéngkén ngisiang bumi pang bisa tegas. Kan, kan, kan. Sing ngidang. Yes. Untuk bén negak, bén majujuk. Pelih, mesti ngalus bumi situ. Tapi tuh bén malinggih, bén nak menék, gitu artinya. Oh, tuh bén malinggih, bén menék. Jelas sih bagi orang, cicing singa dadi asu menyang ya nih. Tapi cicing singa sih, asu menyang sih, pang alus. Napa kénten tuh kemudian aja kan, ada yang penyurian banteng. Enggak. Gimana gitu? Telur mata sapi. Aku mau bikin. Lah, ini kan nanti raos, mana raos, mana raos. Iya, raos, kena kan? Kurang jam itu, no. Kalau raos. Apa? Kalau ngucap memori. Ah, tapi. Jangan cakap, no. Stres, stres semua. Ada nak stres ngaku saja. Jadi dadi raja buduh. Tapi nak dini sing ada nak buduh kok. Ada sih. Di dia buduh. Oh, gitu. Ini dah. Tapi, tapi, sekarang ada. Boleh beda, tapi. Aku tuh mau yang sepi, oh, raos. Sebenarnya. Oh, mereka, mereka, pang sepi, pang sepi. Nah, pasti fokus. Sing dadi uyut. Oke. Siap. Sekan nih, sekan pasti sepi, tapi. Bos sulit hari kok semua sepi nih. Jadi, jadi ngentut ini. Napi, napi? Hah? Ngentut. Kéngkén? Siap. Duh. Yén nak ngentut nika nak ten ngomong. Coba kan. Kan ngentut. Tadi gitu sih. Eh, amak lihat sih. Eh, tuh niki sering dong abang mendengarkan yang namanya berita-berita tidak pasti. Berita-berita pasti dah. Ini kan di bagian center, laju kena ngentut. Ya. Eh, kuning niki. Nih. Kuning niki. On. Kuning. Kuning niki napi? Ini adalah bentuk bagaimana kebulatan tekad kita untuk ngajegang seni budaya Bali. Saya tuh bola tuh. Jenis bentuk, jenis bentuknya bulat. Situ, sebagai isian-isian aja. Ini dua bola. Ah, ses. Ketika kita satukan, Tepuk tangan, tepuk tangan, sakti. Wih, jangan pernah kita mau dikotak-kotakan oleh informasi-informasi yang tidak baik atau berita apa? Berita hoax. Apa? Hoax. Hoax gitu nah. Ah, hoax. Betul, hoax, hoax. Maka dari itu, kita harus tetap yang namanya bulatkan tekad kita untuk ngajegang seni dan budaya Bali. Hei. Ini malu, Pak. Kan udah dua dia. Dua, ci dua, ci belum. Tuh, ngajin tiang ini. Yén menata busana sesuai dengan aturan pemerintah, ya sekarang tata busana. Eh, pakaian raja. Oh, mau senteng, mau sabut, mau kamang. Ya, mesti ngakuin. Peninggalan sejarah. Peninggalan sejarah. Tapi ini kok, dan sejarah. Oh. Boleh aja. Ye. Ye, jangan disengkang-sengkang. Ini adalah simbol untuk mengikat apa itu? Mengikat bangké apa? Ya, mengikat bangké. Ikat bangké. Ya. Betul, dia punya. Ini adalah simbol untuk ikat keegoisan kita. Keegoisan. Oh, ikat ego kita untuk apa? Untuk yang tidak namanya menjadi egoisme. Baik saja. Awak, yén selem warnané berarti kita masih terbelenggu, sih. Tapi kajol tongos né. Tapi niku. Betara Wisnu ya déwané. Betara Wisnu. Jadi Betara not apa? Petang-petang atau Tumin tuh niku. Aing plus. Oh, plus. Jangan pernah kita buta akan informasi. Marilah kita melek akan informasi sehingga engkén. Engkén. Saya engkén. Jadi kan ini penuh dengan warna. Aduh, baik. Jadi kan Bali penuh dengan warna. Karena Karena apa? Sesuai, kalau pemerintah aja yang bekerja tanpa didukung oleh masyarakat, apalah artinya program pemerintah? Kita harus melestarikan barang-barang rongsokan menjadi produktif. Marilah kita lihat celanaku. Kok merengesan lu? Ini udah itu pas mengamalkan program pemerintah bersih-bersih sampah. Bibi jangan bersih-bersih, mikir ngigal ini. Udah ada spanduk melenteng, gua angkat sama spanduk. Kan tuh bos pahit tuh atas tanah nih, kok. Coba sih ngantuk lah. Nih, ratu spanduk. Nih, bagian aku. Aduh. Yang penting kan gua ngigal kan sama. Tetapi itulah, marilah kita bareng sama-sama menjaga kebersihan Bali dari sampah plastik. Yo. Jelas sama. Kalau dokter satuan. Nabi. Ini teh unduk gelah dadi ngateng rat ini di Manawaratno. Manawaratno, nggih. Jani pekeweh gelah sugih, kita sesugih. Tapi gelah bas ngulur indria, oh, gelah tak demen-demen gelah apa? Nabi. Mekelecan, metajen. Nggih, jadi kita tuh. Wadah tuh, ini tajen berdarah nih, kan. Wadah. Se. Bukan. Kene unduk, eh. Nabi lu. Teladot nyilih pis. Hah? Hah? Aduh, raja nyilih pis. Ada. Lah, sionya raja rahayu. Hah? Hah? Ibi ketuan bangken ibu 50 juta buat gelas ala meto. Jadi gelas yang juali pun kengken cara nenek. Silih gelas kalau liang dua kali lipat. Pidan cang nyilih 300, cang né diangkat 12. Sudah, ulian tu, udah dua kali lipat. Dua kali lipat. Yén ci nyilih 300, ci nyilih 300, Oh. Karulian 12. Oh. Kanggo né gén tu konén pragat, raos gelah. Oh, iya. Kanggo né 12. Tadi né ci man 300 12. Udah itu. Hah? 312. Sehat boleh. Yén menang di tajen. Iya kan? Apa kisah lek-lek? Kisah lek-lek. Tunggu lagi nah. Gelah dot bingung gelah di ijo nyilih pis. Hah? Gelah kang aing tajen gedé dini. Ini barang. Tawang, Cing. Tawang, Cing. Apa sih, aduh? Aku mau suka. Nah, sekian ngeraos. Gelah bingung nih dah. Hah? Betul bingung? Cincin sana. Aduh. Manawaratno sing kuangan gina, tuh. Gelah sing kuangan tai ini. Oh, aduh, apa sih? Kasiung, bos yang. Jangan bilang ai. Sing kuangan. Oke, oke. Aduh, kan dua ATM. ATM. ATM berjalan. Kan? Iya. Gitu. Iya. Ibun tuh. Bisa aja. Iya. Ibun tuh celak-celak. Besu begini. Sekarang. Iya. Bener suka di dia. Iya. Saya ini jelas ibu besu besok. Belum sih ibu, ada ibu lah. Tapi kalau celak ya ibu yang ini. Bagus. Sering. Boleh, boleh. Ibu, ibu, makarya, ikangan jagat iki manawa ratna. Sida dadi panyujur madan, kumawis kang rat kabeh kesayan kang bapa nahan prayudan. Keraos melah, gumine dabdab kersa. Apa madan kemeranan, kemeraratan jagat, suba madan kepucekan. Apa buin lantas madan pikamkam? Bulan basa Bali ngetunggal warsa, ngetunggal bulan Februari, sakerti loka Bali. Tri Hita Karana suba jangkep bantuk pakanyalaran. Niremetiang di sajeroning masyarakat. Walau ke masyarakat. Né ngajak pepatih setunggal ajak peparuman, jak berangkat ngimpas. Mula saja cara raos beli lengkap. Ada né ngelah dini di wewidangan jagat menawa ratna né sing dadi lén. Mula sangkaning pasuécan Ida Anaké Agung, marep tegeh panjak. Panjak-panjak ke sida mati. Tuh, kawinan sida manunggal kaula kalawan. Yén lanang itu, kadang sebilang pengambil, pepatih yang lah gawe itu. Sing pedas tinggal tiang kala. Munyin beli misi matanggu kéwala, takut takut kéwala. Oh, nenek, nenek malu. Artiné apa pokok ini pekerjaan seperti mana? Sing pekerjaan bakat. Eh, no. Jani galah peparuman dan harian dua juga. Tingkat satuan kau. Nah, iya, semoga besar. Yukti kalintang angut, yang kabeh duwe. Antenan wis sampe pikir toko Jawa, medale saking Budi Barat. Rumasan tadi pemikiran Ida Sang Hyang Indra, pikire saking Kabeh harus antuk kabeh, para sejana ane perintah duwe. Inggih, nggih mau wenten dinasti tiang. Begal kepada wengin kadi mangkin menawi wenten kemaosan. Wenten titah patut kadi tiang, pinading lurus kepada hotel kau. Nawang-nawang titiang Ratu Watu. Saya wakti mudaging kadi atur bener titiang. Yani narkawa yang titiang sapu medalan palungguh kengkuri nyawa. Waluya kadi linggih Ida Sang Hyang Durga misa cendra margi. Ritatkala sida ngasorang ngesake sami, ten wenten sami ada anak. Paman, Paman Patih Agung Manik Geni, kéto masih Paman Anom Manik Toya. Aduh, jadi langetané pelung linggih Paman anaké buka gelah. Mestegeh ke Paman, mestegeh. Pelung lantas gelah luput. Lingsir gelah padidian. Boya wénten manah titiang kadi sapunika. Mamuji-muji kadi linggih Kala Déwa. Wantah titiang kawiyaktian kadi. Sayuwakti punika kadi titiang matur. Paman, saja buka atur, Paman. Pamekas di kayun gelahé, Paman. Madugdug-dugdug kadi rasa liang gelahé, Paman. Tawang, Paman, aku sané mawinan. Napi sané mawinan? Paman, yén alih té uji aji kamertan, kawibawaan, tur maning arta brana, masasah maliah kasugihan gelahé dini di jagat Manawa Ratna, Paman. Kadi rasa gelah masasah. Tuh, nyén, Paman. Yukti kadi baos Cokor Déwa. Ten déréng panjak niki ring Manawa Ratna manten Cokor Déwa dana mapaica. Kantos ratu-ratu penyandingé mingkuh maju wénten bantuan saking bansos Cokor Déwa. Benar. Makami jajaran Cokor Déwa wénten bupati niki ngasang dinas. Wénten saking niki ngasih yang proposal kapica. Men dija malih. Yén ten kadi sapunika Cokor Déwa pacang makalih nggih. Pang wénten Cokor Déwa ngaosang raja, raja, ratu, ratu. Bener saja, Paman. Kéwala kéné. Dong-dong pabianan gelah dija, Paman. Sing Paman matur. Ya, ya, ya. Pak dija ibu temilah-milah tiang lah ibu. Jelas tuh, jelas. Milah-milah ija lén cening ibu, milah ija lén cening. Yang bingung lah satu ATM. Jelas tuh, jelas. Yang apa jelas-jelas aja muni kan? Eh, ibu kan jelas yang ini. Melang nak Cilega. Awak-awak cening ibu. Oh, lén, ayo, ayo, ayo. Kulo tuak, kulo tuak, kulo aku. Wah, aku ora mau. Nih, nak dija sijan kena cening mulih kuning. Tiang nak anu, nak duno sing pulang ngelah anu. Tiang bos kehabisan duit, tiang bos tunas dina, Bu. Ini aku nih. Aduh, sakit. Eh, sakit, sakit, ya. Ada saya. Mengah di puan ibu ngomong cening pipis 50 juta ija apa cening? Bu. Jadi ibu ngomong di dina. Yé. Abang yang mau coba kalah. Nak sugih napi, bocor ibu sugih, bocor ibu, ibu angkat bano. Sila dong ibu, tiang putra ibu semua. Wéh. Eh, sing jelas, wéh. Bejak tiang ibu. Wéh, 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 tenang tuh. Ampun, ampun, bejak kok. Adi siapa? Nak cara ibu, eh? Ampun, bejak kok. Udah. Celok. Oh, ini cici mah aja-aja pada gelah itu. Mami teng lugra titiang matur ingkang kadi mangkin. Kadi asapunika pinunas Ida Yana. Ngarsayang jinah ring Cokor Déwa. Ngarsayang Cokor Déwa, mripetan pisan. Élingang, kutane adiri wantah Ida Anak Kakung sesuunan titiang. Ring dija malih pacang mapica. Kita saya naik, wéh, picane kan. Pacang sedih ring Ida Yana, majanten saya nekal kayu di masyarakat. Sing gitu. Paman Agung marep tok. Eh, Agung marep tok. Eh, nih, kawan-kawan cening nah. Cening tuh yang nyinar gamayang ibu cara apa tawang cening? Caranya mak pas di pulu nih. Sakata nyelong, nyelong, nyelong ke cening. Sing ada cening bisa nimbun, nah, malah kan selong cening. Yé. Terus kénten ibu ngucap, sira tok ibu. Tiang putra senunggal. Ini saja jadi ibu nu seger, cening nu seger. Mani puan lingsir ibu nyén kagak cening pipis. Kayang nika itungan mangkin, mangkin ni itungan. Hah? Nih, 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 bajajan paman ini, nih. Kéné pernah demikian nak lah. Agung nawak titiang, hanus kedere-dere, di anak baos, yang pikiran. Tapi ada yang tidak kelembutan kok. Pidake, pamit nugraha titiang Ratu Agung. Tiang kangkat titiang namet. Matur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sampunang sami daging minakadi kayun Ida Hyang Anak. Bilih-bilih jinah sané kapica dadi kanggén majuka karma. Adi daging sastrané maos. Yan angruwaken ingkang arta yadnya kini, kini tan wenang pinaka juka karma. Sampun, sampun. Om, nénér malu. Isin lontar asal meliak mun dicari kanon. Yan anu, aku yang anu. Ya, yuk. Kénkén klér anu punya. Ida Anak Agung Putra Diri. Kénkén betul dan yang kanon. Yan anu, lén. Cara ngaé baju sikut kiawak, kenapa? Dia bicara perhatian dengan apa? Pantas. Jadi, Bu, yén coba dong, wibuh ngaku-ngaku, wibuh bala, apa? Masa yén, ya anak, pacar nak lunas dan kepala. Paman Patih Agung. Paman Agung. Apa garang Paman to? Pas dia kalau ada lagi di rumah diarah Paman juara, Paman di bidang itu. Juara Paman itu. Nyén, nyén, dini diarah Paman, nyén. Saling bekerasan nyén gitu. Eh, brengsek. Lah, pianak motor kan. Cutet kan kéné. Cening sot jani pakai kéto. Sot mantap motor. Sot mantap cening mulai lihat ceningnya. Oh, terus kénten Ibu Maraga. Waduh, Ida Hyang malah-malah macam boleh medana-dana yang panjang kok. Yang sedang. Paman, nak siap kalau Paman. Ini pesangket cening putran sanunggal boleh sayang. Betul, Ibu ngaplok dia. Cening masalah ini. Ayo. Eh, kapan cening penyedi di jagat Jawa? Jadi lagi punya Mama no. Kapan cening penyedi kok? Jadi, cening lakar kalianan ibu puri anyar. Ada nambah liu wénten puri. Puri Raharja, Puri Bunda. Puri, Puri. Puri Wisma itu paling banyak kekayaan. Itu. Nggih, mangda sayang-sayang lenjok, kepikiran Puri Menawar. Bang Lén, kata Bu. Iya, titiang setuju, titiang setuju. Setuju. Iya. Bang Agung Murad, toh. Awak, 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 iya, aku. Yang kemana ngantuk titiang sampun malih Cokor I Déwa Mariani Suryani. Adia sapuniki sampun jimat kawéntenan Suryani. Cokor I Déwa madué putra tunggal. Paman, nak siap kalau Paman cutet deh, gelah adalah kan tugas. Nih. Ya, Ibu. Sedonéné cening jangkep alah rabi. Cening lakar kalianan ibu puri anyar. Iya. Yo. Jani, cening utus ibu kemu ke apa adané alas Telaga Ngembeng. Nah, ditu cening ngrereh kayu ané madan adat. Tuh, pinaka sarana wewangunan apang ja puriné déwané ngutama lan madura. Nah, cening kan jelas. Nggih, kémaon ampun, titiang angka pamargi, ya. Pastika titiang nunas. Pidan cening nagih pipis sing paling balu. Paman Agung. Paman iring pianak gelah. Inggih, Bang, yang titiang iring pianak gelah. Paman Agung. Inggih, inggih, inggih. Paman iring gelah. Kéwala, pipis ngentut pajalan. Inggih, yan kadi sapunika ten pawecanan aluh durus Raja Danu. Iya, jadi ngiring Ibu. Kalau nggak siap, Ibu. Tuh, cemak Ibu jadi kuda cenik lagi. Nggih. Cemak Ibu jadi ya wala ingat. Sampai lah, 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 malu nih. Nggih, sampun semuanya. Yan sugih ngiring Ibu, ya. Ya, boyong, itu meningkat desa. Rumah dagang, itu meningkat. Dong dadi ati san beli. Alih tiang beli nganginang ngauhang beli lain. Alih tiang beli nganginang ngauhang, ngauhang nganginang. Apa oleh beli tiang cicing berung? Ada jelek lu cicing berung, Ben. Pebangkang, kai pebangkang. Peminah sih sengaja adokang. Ajak ngalih gaé, dong. Nah, nak makejang sujatiné suba, waduh, dini duwidan uli menawa ratna, nak ékan-ékan beli. Cara dot tekén buah biuné apang nyak mabuah nget, sakéwala gelanggang anggon beli punyan-punyan. Punyané sakit, bilih-bilih gelanggang mati. Tuah ja beli bakal maan abil-abilané. Nah, yén suba kéné. Nah, jani-jani tak kéné. Oh, peminah sini kéngkén luwih cari tongkokan, besida men waké ngatur. Kadi jani lantas dot si kemarani waké ngatur. Rumasat ibaksi dulu aku, mau kabar di langit belum. Ayo, yo, kangguan kai urang, para nekat di langit-langit, langit-langit palingnya kablok di bangko, di bangko. Awak pukul-pukul dari anu ni. Liu sing apa ni? Itu dipukul jualan satu pukulan. Yang pakai lem. Pukul banyak, udah. Yang sedang mesuya. Ya, serba sakit ya, tuh. Hebat pisan milu, Mas. Nah, petani sing bang apa dua? Santukan sampun rauh mangkin niki raga ring tegalane. Niki, kéngkén. Suba plagan, suba karo banten, Bibi. Tirta, Sasak, sané mangkin. Rasanya malu né punya kayu né. Oké, kalau gelah kamu nang malu. Di oyong malu. Aduh. Aduh. Kaki ijo. Ini kaki ijo, aduh. Woi. Kaki, woi, tiang teka mai lakar padani pada dauhan. Biar saya lemah yang galungannya, aduh. Kaki. Ngepangat nyén kaki mabuan, oh. Nyumpang liu, pada anggon tiang labuan. Lemo, pada anggon labuan. Liu, anggon rako-rako, bangké to nyén ada doang. Amun to nyén malu dah doang. Nah, kedoang dia, ngot, ngot, ngot. Ngot, ngot, ngot. Nah. Hai. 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 Nang udiang ilah. Pantes sing ada. Mula jelema nyai. Nah, udah ketemu malu banyak punya kayu neler. Tadi, tiga ini. Ini, emosi lagi. Pak Presiden, ayo, yuk, ikut, ikut. Kapan gua pada nyaman di lagi-lagi paling. Intek-intekan nyaman di lagi paling. Iya, di lagi naik bantang. Iya, siapa tuh madu? Iya, di lagi lekat. Iya, masih menyenang siapa tuh? Iya, di lagi mati, gue beda. Iya, masih lakar mau juga siapa tuh lakukan pada yang mati. Ya, tadi udah mulai mengumpul kalau dengan sinar. Jadi, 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 ada pilih cinta malu, udah ngalah, apa, ada jadi, nah. Enak-enak, malu aja, nih. Tumben cang nepuk dojog lus langsung. Biasa boleh-boleh kan nepuk kerja secok. Wah, lemu. Wah, dia caramel. Maksud lo? Batis, nih, batis. Batis nih. Yang mau jujur lagi lo. Ada dia kayak macam. Ya. Marang, marang ketemu, gua bani nyacat nak lu. Ini pun malu benar nih. Melang apa? Ayo, ada kita juga cacat-cacat. Gitu. Siapa? Ah, gitu. Ah, jangan. Adung nak jeneng, nak jeneng dia Pak Ingen, bener. Apa adung tu? Lah, ya. Eh! Ulah tanah! Lah, cara cicing semprot bensin, mulutnya. Sing ngelek-ngelek, tanah aja yang mulut jelema. Rayu, wah. Nyén ada nang rayu. Dong. Dasar nyirang jelema gaé cang tongos tenang. Maksudnya punapi? Ayo gelah ngaji nyilih kéné-kéné. Hah? Orang lepo ngamuané apa keraya apa bolon, Bos? Ada, ada, saya kena. Ada gedé, gedé. Hah? Bang, yang ini gedé. Ada, ada. Tumben ya, ada sebuah kata. Sani. Hah? Nah, ini pelakunya. Ya, ya. Gelap nang aku aja musuh. Sing sing lah kena. Itu mudah mungkin memang untung nah. Lain yang fokus sih. Dia anak polos. Polos ini. Iya, musuh, Bang. Masih barang patuh. Alih-alih to langkahé dulu mayat orang mati. Ada yang mayat ini, orang mati. Macam itu mau ya. Kemudian, wéh, wéh, wéh. Amun liu bani ba aja aden saya. Itu baru saja saya. Kecuali. Kecuali apa? Liunya aja saya. Bang yang dini, bang yang dini. Ada apa yang dini ya? Wéh, dah, dah, mayang, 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 mayang. Ah, ngoyong dah gisiang. Beresek. Itu agak beresek. Yang mula nasib lo, nyek, nyek, mau kenapa? Saya nggak dikulit, saya. Mula banten ngrungu aja nyak aja kéto. Dari mana mau gisiang kéto sing ada gambar udah. Aduh. Awan beli makan. Ih. Kemudian yang mau bede-bede ya. Nah, itu apa kenalan ya, Kak? Semua, semua. Aduh. Ngoda tumben tiang ngrasayang Suka kecunduk meli len putra bayune. Rasa demen, rasa rindu mengadukan. Uyang malih. Yen sing sida ketemu. Udah kene rasane, ngerasa tiang layah basange. Nih, mau betakon nih, nak, nih. Urusan kena sama takon. Iya. Ya, walau sing banget kene. Ya, sing magenal. Kengkeng di butur pekal. Sekonen awang patut mau basah. Masuk. Bener. Mau tiang nih. Oh, di pekan beli basah ya. Kalau kan di tiang. Raga Bali, dah kan beli. Terus yang beli, mau beli lah, cuma raga basah tuh, kan beli basah. Oh, iya. Ya, raga dari nang Bali, kedul ke Semarang. Yang sing bisa, harus ngaé, terus beli-beli. Awal lo makannya rasa di betul. Artinya, ini rasa luung, si lawang, lawang, ini rasa. Hah? Rasa pang luung. Pang madu rasa. Madu rasa. Do lebihan seru. Itu ya. Do lebihan bisa. Pernah, ini pernah. Anu ya adung ya kita ngundang. Tahu ya, nang gue. Tidak kau kayak lawar, eh. Oh, yang udah kenal gitu ya. Laksana titiang. Minab wau nyaman-nyaman titiang, ya. Hubung mau. Iya. Kan kayak event. Laksana. Nggih, ngerudung. Tiang adi sing ada nak ngeredu gengah. Tiang masih. Oh, nyang udah sama jago-jago. Nah, beli kita aja yang mah, Dina. Kan bagus. Silap main buta. Yén main kedak, nyilap kan lama-lama silap. Yén main buta jangan awak. Kedak si nu silap. Yén bakétan tiang dadi méné. Oyong banyi. Nah, mula kéné lu galak-galak. Ya, adi kalah orangnya. Nah, bener-bener yang ngetakon kira tuh. Beli gitu dia. Menang deh, Mak, eh. Tapi yang beli kamu, Yan, sehingga delen, mana? Ida Bagus Istri. Aduh, itu dua Agung Istri. Di Manik Banyu. Saking jaga. Siang liangé, dia Ratna Banyu. Tuh ada liangé, itu nih jegeg. Itu matahari. Nah, dia Windu Sari. Aduh, lucu, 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 lucu. Ah. Dan tiang mapesengan Ida Ayu Komang Cantika Dewi Waryaningsih. Yang kedua, Ida Dewa Agung Istri. Kedua masih bensin. Sira mau. Ya, mapesengan. Kecubung. Adi jegég. Baca. Baca. Boleh lihat ini. Cara capung muncang. Ah, dua hati satu cinta bertemu di malam satu. Ah, asal gua mau bayang, jalan dulu, baru gitu. Ah, saya ngengken. Kalau kayak gini, saya lagi bawa orang, aduh, nah, datang. Nah, mbok sebagai mbok, sebagai ibu. Yang kita pengangonan nama lancung. Terus, ini kata, kata, kata. Hah? Oh, iya, itu saya masuk. Berarti ada Bayu nih. Bagus banget sih, Kak. Ya, gua kan sing kéngkén. Biar mau demen sing kéngkén. Karena ayo kena karuannya. Ya nanti kalau nyeludek kan mau pengentel peninggalan itu. Nya, mau nanti dia mau cenik kini, mau alat kini, mau ambil apa dia ragonya lah. Gak bisa banyakan, bisa lo. Jangan bungut matunya. Gue enak hancur gitu. Banyak ngomong. Ini buahnya ada tuh. Li, bangun, Li, bangun. Adi, bangun, Li. Adi, adi, Li, bayang lu, gue sih, geng-geng. Nah, bangun. Ini jadwal tegaan, gimana? Ketawa aja, sampun di koleng, pasti pusing. Ada anu, Li. Titiang mawasta Putu Windu Sara, Ratu. Windu Sara? Inggih. Eh, siapa? Windu Sara. Adi Windu Sari. Windu Sari. Ada yang dia Windu Sari nih. Aduh. Kéngkénang kayaknya nih. Nah, kéné né, nah. Yang anu liu ke nguduk kéné. Ya, ben apa ya, yang sedang nguduk marané. Ini wénten sané kirang niki. Liu kéné nguduk. Mumpung gak beli dini, tongosnya ada yang kejap, nah. Eh, ada yang lihat kabehnya liu yang nguduk. Lihat saya tidak bangun, sampun yang boleh. Dan nak, sampun luwung kan bangun. Yang itu serong ya. Bangun. Kayaknya ada aneh, ada aneh. Itu serong. Itu sarung, ya, itu serong. Ini minum saru. Saru bawaannya. Cara kacau sama susah. Bro. Ah. Iya. Terus pesan begini, ini belum yang jadi. Si Nabi ini itu diri ini kamu. Apa mantan nih? Apa mantan naik muda malu? Yang kayu dari apa? Belum udah bilang saya balik karena dia pengen nyewa udah ini. Ini ngoyong malu dini nak. Belum maksudnya dia nyaman. Kejap, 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 kejap. Ya kalian mudah dong enak, enak, enak. Enak, kejingit. Enak, enak, enak. Eh, tak seimbang. Woi, balik, balik, balik. Udah kenyang. Kasih ida wancu. Batas yang enam tambah satu. Nah, tinggi batas lima puluh. Boleh tiang apa lunga Cokor I Déwa? Mriki nah. Ampun ngajeng batas bapak. Apa? Méja, kursi. Ah. Ingkang, ingkang yang sangkol yang enggak. Mriki nah, mriki. Ini, ini, lah, ini. Dia lah, Bu. Aduh, ini nyambung, Bu. Beli Putu, nang mai malu beli. Mai beli. Kurang di jalan, Bang. Kemudian sing beli. Ada gelah ada tadi beli lagi. Ratu Déwa Agung Istri. Puniki wantah sangkaning titiang. Sampun kekalon kewantu sareng beling-beling titiang. Dadong mémé kelawan petang. Ibu, mai Pak, ini gelah. Kemudian sing beli. Beli, kok tinggal kok. Yén sing pelih dan gelah, ada kabar itu beli. Punika wantah langan titiang sampun kekalon beling-beling. Lunga Cokor I Déwa mangkin kalebet. Kang sesak laguan itu. Kaitan menduga sana lama. Enggak ada demen pisan beli. Nyak beli ngiring gelah, kecingak kumu beli. Terus, biar sampun itu banyak. Warnanya putih-putih. Kemudian besekan warnanya masalah kuning. Yan sané masawang kuning punika minab sangkaning dedinganipun wantah nyilem punika ring mriki. Mawastu dadi. Beli, nang beli cingak-cingak ento. Yén rasayang gelah, angsuk luh kawani-wani beli. Lanang sareng istri punika angsa sané di tengawan punika wantah. Beli, mirip angsané masawang kuning kasinaon. Kénkén demen angsané putih to, Beli. Angsané putih to sing jelas karitungan tegeh énggal. Sing jelas karitungan dadi kawan sing kapadan, Beli. Biar sekali mana-mana. Indayang cingak. Minab titiang punika angsa sané ring tongékor punika sané masawang. Taler cungku sampun paduweg kenehipun angsa sané kelipatan. Kéto, Beli, kang dini cingakin. Gelah kapertama nyingakin bunga ané mawarna punika. Rasa ten mawi gelah ngelahang, Beli. Mangdané prasida ajak gelah kapertama lemah, Beli. Dados Palungguh Cokor Déwa ngarsang sekarsang menawi. Nak beli kaya kénkén gelah, Beli. Tuan titiang kuwawang antuk jagat tuwi sampun kepala suwe Palungguh Cokor Déwa. Sampun enjak kadi rasa ngambil sekar punika kadi rasa. Ibu pemahan titiang. Tuan pemahan. Kénkén gelah men, Beli. Beli ané ngayahin gelah. Ngayah sampun. Yén bunga kadén biasané sungkanin, Beli. Bagus. Napi jadi tiang purun? Malih wénten paudan dalam hati, pasti kemudian jadi kebangunan. Pemuda sing, Beli, yén suba gelah ané nganike, sing ada mantani, Beli. Ya, rasa puniki, titiang jadi ngatur daya terus. Menurut dija gelah negak, Beli. Adi gelah negak, Beli. Dija gelah negak. Yang perlu Cokor Déwa jadi ledang. Terus begitu mulia. Iku gelah negak, Beli. Benar ini, suruh ini, suruh. Duh, Agung Istri, dan kenapa? Yang benar Bandung. Eh, Adi, mara balik ngono, ya. Oh, sumpah, sumpah. Bukan, dulu di dalam semangkuk, ya. Wani sampun suwe tadi yang. Jangan alun-alun kéné niki. Ingat, lu mau keluar, nak? Titiang nénten nyedot, yén wénten sapunapi, sapunapi, nah. Oh, nah. Panyeroan duwé, nah. Ada yang ini, nah. Eh, ingat WA aja nih, nah. Cek, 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 cek. Kamu, kamu ada yang, ada yang, ada yang, ada yang beli buku. Dia yang beli buku. Oh, iri, iri, sing iri. Kakak itu tidak mau adiknya celaka, tahu? Tapi kalau kakak kan mau sama itu, dia Rahayu, rahayu. Waduh, kan ngeliur-ngeliur lu nak nih. Wah, kita taruh dulu ini. Ada cewek tuh. Rasane ini jo mirip. Len ke sahabat. Apa ini? Wow. Nih. Misi banting-anting. Nawang. Sira. Nih. Nah, nih. Asale pilar, ini asale pilar. Pilar. Ayo, nang nawang tuh. Hah? Pilar. Tapi pilar. Terkenal, terkenal. Spiral. Ada. Aku spiral. Spiral. Ayo lo, kata dah. Aduh, dagang. Aduh. Aku kecundang nih. Iki tiang jagi iko bringkit. Ada kucing. Sio lah kucing. Kucing ya? Kan seken ci. Engken. Celeng. Celeng. Potong ci mula potong kucing. Eh, kucing kan hidungnya ikut nih. Sini muka ikut nih. Mai lumba ya. Ah. Wanen san aku ngelumba, ngelumba. Ya kan macam-macam kira. Tuh. Ada ngalo, ada ugau, ada ugau, ada sampi tengalo dikengetan. Artinya? Ada legau, ada tampi mekalo ketingatan. Ais. Bangkok. Artinya cara Pak Dada apa dia? Alung, lung, Pak Dada generasi Pak Dada. Aduh, wih, bisa ayo tuh. Mumpung itu kan iki no, yén tuker nglarayangan puri harus ngalih cewek. Nika cewek-cewek niki ampun ngalih béda. Dong itu nang puri. Nek jani rabi alih. Calon kurenan, calon songah. Nggih. Yén bawa ngasal songah mara ngaé puri. Maka dari itu rayunan, rayunan. Apa rayunan? Rayu kata naé. Rayunan. Patuh layang bahasane. Mula butuh rayu malu mara rayu. Tapi nak udah lagu istri. Titiang mas-wasa tuh. Kan orangnya kan niki sané né, ané ganteng, tapi niki. Kenapa? Ada, ada, siapa orang ganteng? Oh, ada yang ganteng. Ada nih, cara penyanyi di Jakarta nih, kan, tapi pasti dikira kalau nyanyi Jakarta ada stroke. Wah, niki ada stroke. Tugasnya ini asal berarti ngetel puasa kena. Oh, lagu-lagu Leslie ada nih. Tapi lagu Leslie. Epilepsi. Epilepsi. Wéh, wéh. Aku tuh sedih ini nih. Gusto kan ya anak pemain ayahan Gusto. Ayahan masa balik no. Tapi ayahan. Ayahan. Pas ulung di bobong nih. Oh, iya, ayahan tuh nomor. Nah, ayan to. Wéh, perune bikin ayan nika timpalné bébék. Hah? Siap, ke siap. Siap. Bahasa Indonesiané ayam. Oh, kéto dah. Gelah nak bekelokta terkenal sugih, bagus, mawibawa. Ini artis. Pasti né viral magending dangdut nika niki nggih. Hah? Magending dangdut Jakarta to. Sing, oh, iya, demen. Ya kan saya ke kafe lah, to. Ampun, nika, nika, anu. Duh, orang. Nak kéto di kafe nak dangdut. Oh, yang Fuad yang dadi raja lah, dadi jero ya. Jero napi? Jero tapahan. Bapak, bapak napi magending dangdut? Ngiring sesuunan Ratu Ayu. Ratu Ayu napi? Yang uli di Banyuwangi to. Ayu, ya Ayu, ayu, itu masalah. Kan di, nah, biasa di pura masolah. Nih, ida masolah, dua sofa di kafe. Wih, kaki ngasem dulu. Iya. Raja apa aku nih? Enak di raja. Ada raja Jawa begini. Sing Jawa. Hah? Wah. Geng, geng, geng. Wih, geng, geng. Iya ngomong. Jadi orang-orang gitu. Aduh. Yang sutradara apanya? Oh, gitu. Geng, geng. Iya ngomong. Mejujuk. Tadi nyongkok ngomongnya. Yo, jangan ada puncak sakit. Bilang ada anak ajak ngomong, orang yang mejujuk. Tahu nak piragi kan tuh. Hah? Pun kisi-kisi, sing bener deh itu. Yén aliang saya di beburuan, bisa kadéna siap weler. Sing. Nah, coba, coba. Sing siap weler sing. Coba nyi merela, coba nyi merela. Oh. Oh. Yén aliang di botol minuman. Eh. Né bir. Bir. Botol bir. Né Sprite. Yakult. Coba nyi merela, coba nyi merela. Coba nyi merela. Nah, itu, itu, itu. Oh, yén aliang di jalan raya. Lampu lalu lintas. Ah, cocok. Polisi tidur. Wah, belum, belum. Kain kikil. Oke, nggih, nggih. Coba tuh, coba niki mererot. Coba mererot, coba, coba nih. Oh, coba mana? Oh, oh, ayo, aneh, aneh. Ya, senang saya. Ané niki, yén aliang di WC. Nah, niki shower. Oh, shower. Ané nyemprot gitu. Niki keran otomatis. Niki kloset duduk. Gas, gas, gas. Cedok, wé. Wé, apa nih, wé? Wé, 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 malu cedok tuh, ben ya lu, ngomong sama shower. Ah, pun, wénten cewek kini. Nah, salah, yuk. Yo mancing-mancingan kedua gelah, yo kok genep lah bisa. Tapi bisa ngeliat tuh. Bener, orang mana coba. Bang gending, gending raya dangdut. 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 Happy Salma. Dangdut ada Happy Salma. Ada. Ada. Dangdut Happy Salma. Elvi Sukaesih. Oh, gitu. Yo, yo, ya di Jakarta cari Ico. Hah? Ico, Ico. Ico dulu. Ico dulu. Walu nak cek lah. Suwun, suwun, dadi patih, dadi raja muda. Nah, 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 nah. Inguh, nah. Jani, jani, jani. Cokol melinggih. Nggih. Kaya buru. Hah? Ini kaya buru, kan? Nak kena cang cara aja, jani. Ini malu mau budak, mulai sekarang. Aku aja kena orang. Pas latihan misi sing itu. Main-main. Yang bisa. Orang gitu, masa ini kan, wah. Bos, ada. Buktikan. Buktikan. Buktikan, Bos. Sini, sini, sini. Iya. Bunyi itu. Meniki napi? Tuh, misi. Iya. Yang kuning, kuning, apa sih bingung? Yang butuh, yang mesti bongkar. Eh, yang kan seger. Jani silih kéné clip on né. Eh, né cek clip on dah. Niki clip on. Clip on. Nah, ci klip-klip ci silih kan. Eh, liu. Tepuk tangan. Apa tepuk tangan? Tumben ada sing nak. Kalau petang siang ini kan udah tepuk tangan. Né anu sejarah sang dadi Raja Buduh. Tumben pabalih kén Bapak Gubernur. Iya. Adi Pak Gubernur. Bapak Gubernur beserta Ibu. Om yang ini. Om yang ini. Ayo, ayo, ada Om yang ini. Ada Om apa, mémé itu udah apa itu, eh? Om aing. Ya kan raja, kuasang jagat dini di Bayung Bayung Cerik. Wéh, di Bayung Cerik nak dibi kan? Aduh, stres nih. Duh, inguh cang dini wéh. Apa adané judulnya? Menawa Ratna. Ini Menawa Ratna. Itu Menawa Ratna. Menawa Ratna. Ingat-ingat bareng. Eh, 60 bisa stres yang dulu. Di Menawa Ratna. Om nak nguasa jagat Bali. Di Om. Om nyén. Om jak kantor. Aduh, ngawang-ngawang kan. Mula saja jadi seni, mula ya sayang, mula sengkan. Harus. Belang aja nih naik. Nah. Ya kan orang apa? Mula segan mula. Mula segan mula. Kemudian terus yang gue buyung nih. Wih, semua sikat lu dulu. Kan yang itu lucu, kujok, kujok. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Bisi gue. Mek lanang diangkut. Aduhai sang bidadari, benarkah kau membenciku? Ataukah memang kau tak sudi lagi? Bintang kecil. Ayo, nak itu, cak begitu orang ya. Ini cara nak rauh, kan? Isi mencak, kan? Berarti radio kebiak-kebiak. Saya kebiak-kebiak. Hah? Ledak, ledut. Beli bagus saja beli, ngerayu dia. Rayuan beli gombal, naik tiang melayang-layang. Beli bagus saja beli, santa takkan kene. Tang obeng malu cetok. Tang obeng malu cetok. Tang obeng malu cetok. Sekop, sekop. Kacang hijau tepung, kacang hijau tepung. Eh. Ini, ini, rayu, Cik. Tang obeng malu cetok. Musik, musik, musik. Berarti musik itu sambil lo mending tembok lah, ya. Kenyem manis ngemu madu. Asik. Mainan hati sedap terindu. Oh, asik. Bilang baik atau ketemu, sing hitungan malam minggu. Kadén teflon nagih pesu. Rak untuk bis, rak untuk bis, rak untuk ceng. Macet lah kita bulan san. Musik, musik, musik. Enying budak. Laki jeneng raja. Ini Bu Haji. Coba. Banyuwangi rauh. Lakoné apa, Mas Mangkep? Oh, ora ana ketok ana. Iya. Ayo cicing lah. Ora iso. Manis kenyem iluhe, manis menganyutkan hati. Peteng lemah dadi ingetan, dot beli nganggon gegelan. Yen anak lingsir ngorahang, manis madu keucap. Tusing lebih, tusing kuangan. Jegeg ragan irine. Yening umpamian guna batu ne, anggon beli tambah, ritatkala merasa uyang. Tulung injuk ati, terima tresna beline. Beli nyagelatan pangeran. Beli nyagelatan pangeran. Nah, iya sebenarnya lemah. Timbal nak buluh liut itu kunci buluh. Tahu buluh. Mati ragu lega-lega ya doh. Mangkin ngomong. Ya kalau aja sana jak yang orko, jak mangkin ngomong baju kan gitu. Ngene. Lacur tiang mitis dadi anak wani. Ada kénten lacur punapi? Kéngkén niki mati, apa? Nganten mai ke umah adi maan tuyuh. Tuyuh napi? Semengan dadi kepeteng ngumah celana. Kanti sing telah-telah gaene kanti kepeteng. Kanti sepangan tiang makure. Bangun, bangun, muda cai sing ya bangun. Weh, weh. Napi, ai? Napi bangun? Ah, jadi orang. Yen mone jege-jege bajang-bajang ngedi. Sang lah, iya dan. Kunen di bayung cekik. Dani di sang lah. Aduh, jangan kalau saya ingat mumpung sih. Di Ayodhya. Nah, suara apa? Suara apa? Adi suwa, sing ya bangun. Ini cak gemas jadi. Udah, nak nama-nama kayak ini, mana? Eh, tapi lu nggak di. Nyén orang gek mem, nyem. Itu nyem. Ini lah tuh, kerja mau pelelotan. Eh, itu cepruk. Itu cepruk. Nyén orang nyem. Lawan, nyén orang nyem. Nyén orang nyem. Itu nyem. Nyam. Nyem mumu. Wah. Wong suruh omat di sini. Bersih. Bersih malah. Tuh. Eh, sebenarnya nyén nih mai bani bijak-bijak. Yang raja di raja, uli pakaian, uli busana, si raja. Jawa, uli jo. Uli ditu mai. Eh, uli jo. Tong teng, tong teng, tong nang neng pur. Ada nih. Jangan kamu petandang tenteng, saya tahu kamu cantik lebihan pupur. Tong tang tong teng nong nang neng tong. Artinya jangan kamu petandang tenteng, saya tahu kamu barang kamu kan no. Ngomong dia. Tong tong teng teng tong tong teng teng. Artinya dagang bakso liwat. Sekarang harus Oh ya baik. Ini Niko cantik tuh, ini Niko cantik tuh. Ini Niko ini tenang. Ih, itu dia beli, beli pasti berapa? Lu nyala-nyala. Beli sirap siangnya. Beli sing jalan. Raja diraja, ratu pararatu, beli. Adan beliné. Adané kesah. Adané ini. Padar. Adil. Lah, di omnya tante balik. Aduh, aku. Adan tiang sing jalan Padmasana. Padma Agung. Petang ora Padmasana. Padma Agung adané to, permisi Padmasana, yé. Ini aku, man, masih hidup, masih hidup. Sakit, Puri? Nah, ya. Puri, ya. Menurut no. Kuat cerita. Tantangan bangsawan, ya, nih. Puri di Benawa Rano. Oh. Ya, Raden Rano Karno. Ini sih pakai bang igal di atas. Oh, beli gitu ya. Ya, yang dia ada, dia rasa banyu. Ah. Tapi yang beli mandi banyu. Berarti saya banget jelek. Ah. Ini aran tiangé, Diah Windu Sari. Nah, itu. Ini. Tiang ya, Teblong. Ini. Ini ratu pakai lepek di alun-alun. Artinya? Yang lepek ayun-ayun. Ini sudah mau mati. Ini kalau nak anu, nak gajah-gajah. Ya, nak tumben, nak jegég-jegég. Man? Biasanya di itu nak tadong-tadong. Jadi jegég. Yang dot itu. Jegég, jegég. Sugih. Mak, mriki kan taruh. Takon Om Yang. Kudang hektar tanah dini. Ijo tanah itu. Di Menawa. Di Menawa Ratno. Yang sugih. Itu tanah yang lah, ya, omak. Di Sanur. Yang lah puri itu. Puri apa? Di Patnganan. Nomor 10X. Oh, berarti kula nak sugih kan liu naik sugih. Sugih. Sing kuat apa? Mangkin. Don Pinto. Ada. Yolas, rayu, yén I Déwa ngidang rayu. Ada ya. Adi itu apa kata cu cucuk. Cak, tapi sawat. Sawat ngebundir sih, sawat jelas di roméng. Adi, sugih nih. Dua belincah. Tanah liu. Ih, aku nak kéto, Ci. Ya, Hah? Ampurayang titiang. Nang mai bapak beli di. Kirang niki ké bagus piakoné. Hah? Kadi rasa akéh anak istri sané melah. Kayun dados orang. Liu nak melah nyak sing. Ya, nak, ya. Atau di sebelah nak sing selebon. Iya, Bu. Ih. Kita. Lo jo kéto. Dah belum dadi nak lo sih kéto. Lo belum. Tidak. Kalau istri, Provisi kulit nak. Mula dasar, mula demen budok. Tiga sugih. Nggih. Nyén sing dot kena sugih. Yén ini nyak beli pilih motor diparkir. Ayo, nggak udah penonton. Oh, dok. Layang tiang, Bu. Tiang nénten tresna sareng Ida Hyang. Nggih. Nggih. Ada aja bersama ke tiang. Tiang masih ada tiangnya. Nggih, nggih, nggih. Jadi kéné coba ngitung nih. Iya. Ya nanti nyak, yén beli aduh. Itu boné Priscare. Eh, bukan, skincare. Skincare. Ini Déwa aja GBU gitu. Bisa muntah-muntah. Ayo malih, ayo malih. Ya, apa? Oke. Aslinya ada yang jadi pasang. Anaknya nak iya, mau kodenya tiang isi. Yang ini sih, aku lagi pis. Diolas, yuk. Eh, oke, cari minyak. Tadi pisnya satu-satu gitu. Lo masih beli, ada tiang, ingat sih tiang. Sing udah, ini lo kedua beli masih. Oh. Mapan banjir-banjir, yuk, di Déwa kan beli penumpang truk. Karena Gianyar bergetah. Mengejar yang hasil yuk jalan benyah gitu. Nah, jadi ini kalau di, ayo ini dia wajah beli besi. Oh, langsung nyak, dia betul. Eh, ini lah. Mengerot masih. Uli halus. Gelah dok kén. Alam nang kuping. Kon, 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 Widosari, Widosari. Hei, saya duduk. Nah, jelas. Raudang rayu bangsa. Artinya, rayu adéng-adéng. Ini arti. Sing ajak paksa. Oh, kalau maksa gitu ya. Ini kan wirangan, ini di HP. Arep yang dulu. Ah, arep yang dulu. Ayo, ayo. Kena tengkori, kena tengkori. Lihat yang dulu. Aduh, céléng apa bulat? Céléng, aduh, saya balik. Aduh, céléng apa bulat? Aduh, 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 aduh. Hei, nyén ci? Awak ci lah. Raja di Raja terkenal. Watani kelod. Di bayar cara pengemis. Tak intok dirimu. Cecak, wong raja di Bali ngébok gelas adi bantet di besi itu. Yang keluarga yang saking pusat keluarga. Konyang mana, putrane ngatawa, gelah lekad puri. Eh, puri tapi, nah, sing hitung. Sakit. Ya, ada masih ada bela anak yang ini dia rasa. Cara pocok jeneng cek. Saya kecil jeneng cek. Mau aku sepuluh se, cara wali. Nah, jangan. Coba aku. Kira-kira calon banyak kau. Nawagan dados ing kedua wong istri wantah tetapi terus. Benar. Macem-macem. Yén mana-mana titiang wantah puniki wantah. Patih. Palungguh Cokor Déwa putrining Sang Awang. Ibu Agung putrining Sang Awang. Yén asapunika, sampun ya titiang latari sujatin boga sané sampun mesra sampun. Yén asapunika, mangda nénten titiang nuntut bayang titiang. Penarian lo tadi. Iya, tadi. Om, om, lagu di gitu ya. Menawi sing naik, kita naik. Saya masuk gitu, Cokor Déwa. Nyelak mata lah sana sih. Jangan si sengdot ke dia. Lawan tu, lawan. Nawegang titiang, yén asapuniki pamargi duwé. Duwé Palungguh Cokor Déwa micayang titiang wantah. Taler wénten pangancanan, punika wantah sandang sané kudang. Asapunapi kayun Palungguh Cokor Déwa. Wih, nah, dangkang bahaya, balik mati, cai. Nah. Wih, ini nah. Nyalah, nyalah, jangan. Aduh, jangan. Siap, siap, siap. Jurus apa ada nih? Jurus suki-suki. Apa? Suki-suki. Sundang Suki. Pada aku ke kemana? Sundang Suki. Kan? Maju, Beli, maju, Beli, maju, Beli, maju. Mati-mati kata mereka. Lawan aja. Kita mau lah. Ida mangku yang seru nih. Sing ada. Beli, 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 beli. Oh, lawan iki jago nih. Iki jalan. Yén sampun iki, sampun aku cek aja iki Déwa Agung Putra. Yén sampun iki melang sané mawastu patut. Satya Méwa Jayate, Bang Yan, dok titiang gawe nyerahang. Lawan video asli. Kenapa panik yang singkat? Pokoknya lawan, Bu, lawan. Ingat yang buat alang, dia mau, kan dia aku. Nggih. Apa bete, apa bentang? Boleh. Nih, sakmaka linggis wajah lagi. Hah? Rumah sakit apa kuburan? Hah? Nih, sakmaka. Pipet. Ah, di pipet. Kedua, tiga, minum. Kalau kita sini, wah, lawan tuh. Ayo. Bete yang banyak. Tuh. Ih. Yang kene kalah nih. Lawan. Siap. Hei. Yang terus ya Bang Nyagur bisa benyang gelah dunia. Hah, Bang ya? Mati aku gitu, Bang Nyagur gitu. Bang, apa gua? Awak sih mana? Awak dingin nih. Nih, Patih Agung, kita kok ada yang nyuh gitu. Nih, Patih Agung nih. Oh, man kengkeng. Kengkeng. Awang, awang. Patih Agung. Sing. Man. Ya, ya, bro. Man kengkeng. Lu pada awal kawan nih. Terus gelah, apa lagi anak, kan? Bapak, bapak ini. Jadi benar lah. Niki bebai makasami. Bebai. Bebai boleh. Sementara. Awas jadi. Ini betawa. Bebai, saya bebai. Dong nangkak tingkik deret jadi pesuang pakai ke pesantren ke pesuang. Rebut ya, aku rebut. Ya, rebut, rebut. Nah, opak ada sing kena ayam. Aduh, ayam. Ada aku. Ayam sejuta ada ni. Nah, jadi, nah. Udah aja nih, Bro. Oh, Cokor Déwa seneng. Ayo, nih, hidup lo. Yang siki lah sekali kan ambil lo. Koték. Tapi ya, mainan anak-anak. Lado-lado. Patih Agung mungkin daya nénten kirang antuk winaya. Mungkin aku niki cilik, eh. Coba dulu ngasor. Kalian bergerak. Perkosa. Oh, lari kosong. Perkosa, sur perkosa, yang bohong kata itu bal-bal. Nah. Apa? Ingat. Pakai dulu. Ngambil senjata dulu, ngambil senjata. Basmara yang pemuda. Ada jodoh aja keluar. Yé, yé, Datuk Maringgih. Tuh. Nyén nih. Nah, ngudiang-ngudiang mai ke Telaga Ngembang nusak asik, alas. Ya, ida sekalian muda tua, putra ning Ratu Menawa Ratu. Ngawai protek ini. Ngawai lepas, ayo. Segera, segera. Puniki sang ngawai. Ring dija darman Cokor Déwa manah. Kantun nusak asik kawéntenan jagaté, jan Cokor Déwa uning, Cokor Déwa wastah bayung jagat. Neduh jagaté manusida. Yes, jagaté niki pun kalih Cokor Déwa. Sadwaluna kayuda nengrangan bumi munglayuh dadi kawéntenan. Hei! Kak Batok, cik. Betik kan semua mangsa tutup. Cang kalau dah tutup, itu. Cang mai buat kali sobat. Cang buat ke bumi ini. Tapi ci dadi mati. Kalau enak kayu cokor Déwa, titiang yakin kuni kuentos alasé. Saé mungkin titiang idup mapakerti, saé mungkin titiang idup ngentuk-ngentukan bumi. Maka titiang laku. Ya, kamu mati, kamu semua. Udah salah, ayo sesuatu yang terjadi. Waduh. Waduh, Pak Raden teko, eh. Iya nih. Iki wénten Ratu saking Benawa Ratna. Langsung aja mantap pripun Pak. Iya, Aji Matua. Yang calon somang, jadi. Gugur. Raja Misto. Nek, waris nenek moyang. Ibu dia, Mas. Ngene, Ibu. Ibu, Kiai. Wah. Kiai, Raden, Ratno Mali. Ye, ye, buat dia, eh. Jangan gelur-gelur. Ada nama takon, ini buat gue. Hebat, Raden. Hebat, Raden. Aduh, dia rata rata cowok. Adi maju adi dari ibu. Loh, niki sampun putrane. Aduh, pada, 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 deh. Melo mati cening ni bakawan cening. Tapi neng ngeledok-ngeledok aja. Kalian itu di kos-kosan, Bang. Jadi, nika putra lagi. Oh. Aja kene bukan lagi playboy. Ora, tuh, kali apa, kan kayak apa itu, nah? Ilap, aja ilap. Ilap. Beli, beli ngerawin gula matiang, beli. Keningat, beli. Enak, beli. Udah, aja yang punya aku. Oh, ibu nak butuh apa nak kengken? Sak kene motor ngaji ratu cara bodogol. Eh, dan selam. Eh, bagus mangan aku, bapaknya. Eh, beda ngaji. Terus patuh dari dewa. Oh, ini pun dewa. Wah, ben, dia bakal sedur. Jangan tadi dewa ada di ini dipotong. Nak kengkeng paling. Bang tumen sami dewa. Dong dadi nada saro. Ini Iraga sané sampun saged jagat Cokor Déwa ring menawa. Nika kémakéwala titiang nglahirang déwék nyelametin puniki Cokor Déwa. Mangda slamet. Titiang mapamit saking menawa ratu bojo jejak pateng nénten walu. Gumanti mangda wénten nyedi. Duaning nénten sios malih. Wantah puteran Ida saking pateng. Tan Cokor Déwa éling ring sikian titiang. Titiang patih Jawa Ratu. Puniki anggén titiang sang agung. Anggén titiang ngaluang maka titiang nénten ketana. Nika Sakéwalané pinih wénten. Apané ia matatas nama? Keponakan pinih wénten. Putrané Bagus. Jeneng Bagus. Dados Ida wantah. Titiang nunas iwang ring Cokor Déwa. Saking pundi Cokor Déwa madaging sira. Wantah titiang kapun. Mangda nénten ketara waktu. Kadéné paman melumati ajeng melati. Suksma paman kaya jani prestu lamun. Sakéwalané. Déné Déwa bakal salah tampi. Maka sujatiné ajeng Déwa suba. Sampun masih séda. Adi, dados tiang masemeton mriki. Masemeton. Dados puniki. Ya, Ibu. Adi mriki, Adi. Aduh, menyamuk. Aji. Yén sampun sekian saya wakyokan Ibu. Manah ponakan Aji, napi pinaka cihna, pinaka bukti. Wani titiang terang. Urip. Ali-ali né angon di Déwa. Né mula duén puri mani-mani. Mula Déwa ané patut ngentosin linggih Aji dini. Puniki wantah pusaka puri mani-mani. Saja pesan duni. Sing sarangini Déwa bakal semenaya. Né mula tuah ali-ali panjenengan mani-mani. Mula sareng patut Déwa bakal. Mirib né mula pejatuh karma ni Déwa. Jani Déwa, kal sikian Aji. Ji, ji, ji. Aji né, Bu. Tiang bukan di serat lah dia tu. Nah, tiang mana aja ya. Ayo. Kalau saya ngelah buka kayak kosong, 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 kosong. I Déwa sing dadi masikian aja Aji. Aji I Déwa. Ada sekian. Mapan I Déwa tunggil rah, lén. I Déwa ada sebab. Lanturan I Déwa ngrajeg ditu di puri I Déwa di Menawa. Nu liu pasemetonan puri-puri, kalangon I Déwa rabi. Kénten. Apa ja sekuat-kuat ngaji. Nggih, Ji. Mangkin, kiari jagi karma ngaji sareng. Mangkin Déwa ni, kal sikian ngaji aja ngaji. Mirip ni, ibu ané makan, anu mayu galak. Sampun nyeketan lagi, mirip mangkin patut ke puri, mangkin sami-sami, ibu dalam budal, paman. Yang ngayal, dadong, memang. Apa makasih dulu nih, menjaga. Mirip ané suba mengenal tahu. Sida inaka si Déwa tujuh. Pamit juga. I Déwa bakal. Ngiring sané mangkin dap-dapan. Beli semeton iraga nu, Ibu kanggiang yang kénten, Bu, nggih. Ya, sing kéngkén. Ibu ke juang ya, Bu. Oh. Stres. Mangda nénten niki maos wicara.